Sgorio nawr ag Aberystwyth yn herio Caernarfon gyda sylwebeth Saesneg ar gael ar y botwm coch. A change to the original fixture now, but English commentary is available for this game. Sky Plus, Freeview or Virgin Media viewers, please press the red button. If you have a TiVo box or Sky Q box, please access settings and use the audio selection option. Any problems, please contact our viewers hotline. Joiwch y game. Enjoy the game. Di hwnna ddim yn mynd I weithio. Switch sydyn. A canlyniad! Screwfix Sprint, yn noddi pêl-droed ar S4C. Croeso I benwthnos ola, rhan gyntaf tymor, yn uwch gyngor Cymru, JD a gêm rhwng dau glwb, bydd yn treulio'r ail ran yn yr hanner gwaelod. Gorffen ar frig gwehelion y gwaelodion yw gobeith Caernarfon, a wedyn pwy o yw'r Ewrop yn y gemau ail gyfle efallai, aros yn y gyngrair yw gobaith Aberystwyth ar hyn o bryd. Mae mor syml a hynny lawr ar lan y môr. O'r newyddion mawr ar lan y môr yw bod ni gêm ac o ystyried y tywydd garw sydd wedi effeithio gymaint o gemau ar dros Cymru, ar dros gwledydd Pryden. Mae'r ffaith bod yna gem fyw o'r S4C heno, y newyddion da o lawenydd mawr, mwy newyddion da, mae Siom Meredydd yn cadw cwmni I fi cyn chwaraewr gyda Aberystwyth a Caerfyrddin yn y gyngrair yma. Croeso ato ni. I'm gweud croeso cynnes, Siôn, achos dwi ddim. Na, dwi ddim yn gynnes, na, ond diolch. Beth am yr asesiad na ar y dechrau bod Caernarfon yn hanner gwaelod, mae lle fydden nhw'n llygadu y gemau ail gyfle le mae Aberystwyth, mae jyst yn frwydr I aros yn y gyngrair yma. Ie, dwi'n mwy na lai. Yn cytuno gyda ti o rhan Aberystwyth sefyll yn y gyngrair yw'r peth pwysig i'r clwb. Caernarfon ar y llaw arall yn llygadu I Ewrop, ond mae'n siŵr bydd tîmau fel Hwlffordd, Pontypridd a'r Flint hefyd yn y mix. Yn wedi Pontypridd, nifer o chwaraewyr da yn dod nôl mewn I garfan nhw. Ond yr air ni yw, sef Caernarfon yn sbennu'n seithfed ac yn ennill y gemau gyfle I cynrychioli'r gyngrair yn Ewrop. Rhywbeth nath dim digwydd tymor hyn. Na, wrth gwrs, mae'r pedwar safle na yn Ewrop yn ôl o ran y gyngrair yma. Ni'n gweud bod gemau wedi gohirio. Dewch I ni weld beth sydd yn digwydd heno. Pawb yn chwarae'r un pryd, dyna'r syniad, achos mae dyma'r gemau ola yn rhan gyntaf y tymor, ond fel welwch chi, hanner y gemau wedi cael ei gohirio oherwydd y tywydd, ond mae dal I sefyllfa, lle mae 5 o'r 6 gwaelod yn chwarae heno. Beth mae hynny'n mynd I wneud i'r sefyllfa o ran y tabl yn y gyngrair yma, lawr yn y gwaelodion. Mae mor agos a hynny. Ni sôn am Aberystwyth yn brwydro I aros yn y gyngrair. Gallai unrhyw un gael ei llusgo mewn iddi, Siôn? Wel, does dim un o'r rhediad gwael, a mae'r ddoi di yma ar y foment ar rhediad gwael ofnadw. O'r 5 gêm diwetha, dim ond un mae Caernarfon yn eraill a gêm gyfartal I Aberystwyth. Felly, does dim mynd ar rhediad gwael, ti'n cael y signo mewn i'r ymladd na. Ie, na'r sefyllfa, mae'n agos a hynny. Dach chi'n glywed gan y ddau reolwr cyn y gêm bwysig yma. Yn amlwg felly, dyn ni ddechrau gyda reolwr Aberystwyth. There's no hiding the fact the form is not great. Like I said to you when we played a couple of weeks ago, I was going to get new players in. We got 5 new in through the door, so that gives us the impetus going to the second part of the season, and hopefully we've got a good home form, and we can take that into today, going into the split in the next couple of weeks. Hwn ni ddechrau'r newyddion nath Dari ddo bod Fidel o'r Oc wedi gorfod mynd nôl i'w glwb Lerpwl. Just faint o golled mae fe mynd I fod yn enwedig yn edrych ymlaen at ail hanner y tymor? Ie, dda newid dod nôl o cael injury, ond edrych ymlaen I cael o nôl, ond fel ti'n dweud, mae gwneud 6 mis ar ôl yn ei contract ar Lerpwl, a maen nhw wedi dweud bod o ddim yn cael ei cadw blwyddyn nesaf, so mae gofod symud rwan I trio cael rhywbeth llawn amser I hun, so siomedig I ni, ond mae gen I chwaraewyr eraill sydd wedi dod I fewn rwan, so cyfle I nhw rwan. I'm not finished in the transfer window yet. There's some things that may develop over the next week. It's a long time in football, especially before the deadline. But hopefully what they brought in, we've seen little glimpses at Flint away in terms of 1 or 2 positions, but I've got pretty much a full-strength squad today. Mae'n siomedig I ddim gorffen yn y 6 uchod, cos ti'n mynd I planio am blwyddyn nesaf, ond dyn ni gael aros yn y gynradd, di peth bwysig gyntaf, wedyn adeiladu a wedyn mynd am y seith yna, a cael y confidence falle bydd o peth gorau sydd wedi digwydd i'r clwb. Pobl yn dechrau bod yn hapus ennill mwy o gemau, ond gen I weld mewn cychwyn heddiw. If we could get off to 1 or 2 wins early doors, I think that's key for everybody. You start the second part of the split with 2 or 3 wins, and all of a sudden things look rosy. So we should see. Anthony, diolch yn fawr, thank you. Thank you. Cheers.
y ddau reolwr yn sôn am chwaraewyr, rhai yn gadael, rhai yn cyrraedd, gymaint o newidiadau fan hyn dros yr haf. Anthony Williams yn reolwr newydd, 12 yn gadael, chwaraewyr gorau hefyd, a mae yna 5 ti cyrraedd mis Ionawr, a mae 4 yn dechrau heno. Be mae hynny gyd yn gweud am sefyllfa Aberystwyth? Ie, mae'n anodd rhyw weithiau denu chwaraewyr yn wedig i'r gorllewin fan hyn. Rhaid i beth sy'n poeni fi, maen nhw'n dod â 2 boi ifanc mewn efo Caernarfon a Kirk, mae'n 19 ac 18 o seintiau newydd. So, i ymuno o'r frwydr mor ifanc yna, a dyna beth mae'n mynd i fod i Aberystwyth, brwydr o nawr tan diwedd y tymor. Ydyn nhw'n digon, un o digon hen i sefyll lan i'r frwydr yna. Liam Walsh dyd mewn o'r Bari, Mac Cadwaladr yn profiadol o'r Flint, golgeidwad Matthew Turner, gyda Holffordd, falle gofiwch chi wedi dod yma'r fenthyg o Gaerdydd, a Caernarfon wedyn ni, fel nhw'n sôn, Fidel O'Rourke, di mynd nôl i Lerpwl, fe'n sgorio yn y fuddugoliaeth yn erbyn Aberystwyth yn gynharach yn y tymor. Mae hwnna 3 mis yn union i hon. Dyma be maen nhw wedi colli o ran Fidel O'Rourke, tro cas neu Fidel Castro, efallai. Oedd rai fi gael hwnna mewn Sion. Ond mae'n golled, a mae Dion Donahue allan gyda anaf i'w gefn hefyd. Maen nhw'n colli chwaraewyr mawr fan yna. Wel, ydyn, y capten allan, llais ar y maes, y boi sydd yn dod a'r boi sydd ifanc yn arfon at ei gilydd. Fe wrth gwrs yn ergyd a Rourke, oedd e jyst yn dod nôl i ffitrwydd, a wedyn Lerpwl yn galw ei nôl gartre. Felly, i tîm Rhysgyffes i golli'r 2 chwaraewr o brofiad fyna, mae'n anodd iawn. O'n i'n nodi fyna, pan chi'n gweld trefn y gemau heno, bod hanner y gemau wedi cael y gyrio, pan mae 5 o'r 6 gwaelod yn chwarae, fe allai fod yn ddiweddglo, ni'n mynd i gael diweddglo dramatig o ran pwy sy'n hanner eich gan pwy sy'n hanner y gwaelod, o felly fod yn bwysig o ran gweddill y tymor, nid yn y gwaelodion na. Wrth gwrs, pob pwynt nawr, o nawr tan diwedd y tymor mor bwysig, a mae'n cychwyn heno. Y blaw am e-bus, mae'n teimlo'n weddol gystadleuol lawr na hefyd. Na'r broblem unrhyw glwb sy'n mewn trwbl lawr y gwaelod. Fel o'n i'n gweud, os ti'n mynd ar rhodiad gwael, os ti'n gallu rhoi rhediad at ei gilydd, lle ti'n cymeryd un i ffwrdd o'r tîm yna sy'n amgylch ti, dyna'r gwahaniaeth. A'r profiad hefyd, y chwaraewyr sy'n mynd i fod yn gyson ac yn gystadleuol yn pob gêm nawr tan diwedd y tymor. Dyna ni, bydd Sean yn mynd i ymuno han tîm sylwebu ni ysmenig dy ti, gobeithio. Wel, falle gen menthyg. Mae digon o'r, ond mae da ni gêm ar goedlan y parc. Dyna'r newyddion da Aberystwyth yn cwrdd â Caernarfon, 2 o enwau mawr y gyngrair yma. Mae'r cyfan yn fyw pan ddewn ni nôl wedi'r egwyl. Screwfix Sprint, a noddy pêl-droed ar S4C.
Ti di dod ar bibs? Screwfix Sprint, yn noddi pêl-droed ar S4C. Croeso nôl ato ni, coedlan y parc yn Aberystwyth. Yn lleoliad ni heno, gêm few i chi, o uwch Cyngor Cymru JD Caernarfon yr ymwelwyr. Wedi bod yn brynhawn prysur wrth i ni fynd draw at ein tîmau sylwebu. Cofiwch bod na sylwebeth yn Saesneg. English language commentary is available on the red button tonight. Yn oes grynhoi sgoriau'r pnawn, achos tra bod Abertawe wedi cael gêm gyfartal yn Queen's Park Rangers 1-1, a Caerdydd mewn dyfroedd dyfnion wedi colli adre yn ebyn Millwall. Gwrdd ddechreuodd i daith bêl-droed fan hyn. Tom Bradshaw gath y gol i Millwall, a mae'r Exam yn gyfartal ar y brig yng Nghyngred Genedlaethol Lloegr. Gêm ddramatig, ond yn ennill o 2-2 yn Maidstone. Newn ni obeithio am ddrama fan hyn. Mae Sean Meredith di mynd i ymuno gyda Owain Tudur Jones a Nick Parry. Diolch Dylan. Noswaith dda bawb ar noson oer neilldiol, ond noson glir. A noson pan fydd y ddau dîm yn ymuno ar dorf i gofio dyn sy'n croniclo yr hyn mae clybiau pêl-droed fel hyn yn ei olygu bobl. Kevin Jenkins, cyn gadeirydd clwb Penrhyn Coch, cyn reolwr tîm merched Aberystwyth i farw yn ddim ond 59 oed yn chos yma. I fercho yn chwarae i dîm Aberystwyth yr wythnos diwetha ac yn sgorio. A mae'r cydymdeimlad o'r gymdeithas yma yn Aberystwyth a'r pentrefi cyfagos tu hwnt wedi bod yn aruthrol ac yn amlwg. A dyma fo y mab, ac mae Lee a'i deulu yn mynd i fod yn ymuno i gofio yr hyn sy'n personoli pêl-droed. Sean Meredith sy'n rhan o draddodiad pêl-droed yr ardal yma, oedd o'n golygu lot i bobl. Oedd yn golygu tipyn i'r ardal hyn. Kevin Bones Jenkins, fel oedd yn cael ei adnabod yn yr ardal. Wastad yn nglwm gyda clwb pêl-droed Penrhyn Coch wrth gwrs, ac yn dad i lot o chwaraewyr sydd wedi dod trwy nid yn unig Academy System Penrhyn Coch yn hefyd Aberystwyth a'r tîm merched Aberystwyth. Fel un sydd wedi chwarae i Penrhyn Coch, allai ond gweud pa mor dyn anhygol oedd ei'r ardal. Dau dîm sy'n gwir angen pwyntiau. Mae yna 3 o nhw'n ebyn newydd. Walsh, Caernarfon a Cyckham yn cychwyn i Aberystwyth heno. I newid yn hym yr ymwelwyr, a Griff John yn dychwelyd i'r 4 cefn. O sut mae'r tîm cartra'n dod dros yr hediad gwael maen nhw ddiwedd arno fo. Lot o newidiadau yn y tîm. Bydd y 3 yn ganol cae, rôl bwysig i chwarae, oherwydd mae'n dipyn o frwydr yn y safle yna. A John Owen yn yr ymosod. Ydy'r dyn yma, digon o brofiad ganddo fo, ydy o'n gallu gwneud digon o rediadau, dal y bel i fyny, roi llwyfan i weddill y tîm. Fe sbio ar Caernarfon, nhw fydd y ffefrynnau yn y gêm yma, bydden nhw'n gobeithio dal gafel ar y seithfed safle. 4 yn y cefn, a wedyn Cartwright, Gossett ag Edwards yn yr ardal bwysig dwi wedi sôn amdano yn barod, ond o saddigon o goliau. Darren Thomas, da ni'n disgwyl iddo chwarae'n uwch i fyny'r cae yn yr ymosod. O'n i weld os fydd y moment arbennig yn gallu dod gan y dyn yna. Ac y capten, i unrhyw dîm, am noson iddo fo, unrhyw dîm sydd yn brwydro i aros mewn cyngrair, mae'n disgwyliadau mawr ar yr arweinydd. A Thorne yn ganol y cae, disgwyl lot o daclo ffyrnig a Rob Hughes i'r ymwelwyr. Dwi'n cael cystal tymor a gath o llynad, creu 14 o goliad, dim ond un ma wedi greu tymor yma. Ond os mae Caernarfon yn mynd i ddal gafel ar y seithfed safle, gobeithio gweld llawer mwy gan y dîm yna. Aberystwyth yn y gwyrdd a'r du, y Canaries yn y melyn. Ac 2 dîm fel y soniodd Owain wedi bod ar rediadau mor sal. Bryn Markham, yr athra o'r Exam, Bryn Markham Jones, bellach o Abertawe, sy yng ngofal y cyfan heno un o'r dyfarnwyr mwyaf profiadol
yn yr uwch gyngrair. Ac ydych chi'n teimlo y gallu Aber wneud efo cychwyn da. Bradford yn lledu honna allan. Ac mae'n gigornel gynnar i'r tîm Caernarfon. Cyfle bach cynnar. Dyna ti isio, de. Ti arrediad gwael. Fel ti'n sôn, Nick, ti isio y 10 munud agoriadol. Dim byd drwg yn digwydd. Ti'n mynd ildio'n gynnar. Cadw'n ddigon trefnus yn y cefn, ond os allan nhw jyst rhoi Caernarfon ar y droed ôl drwy sgorio'n gynnar i hynna'n, wel, fysa hyder nhw'n tyfu. Cyrcym yn ei ôl ar ôl gwaharddiad y penwthnos diwetha i gymryd y gornel. Peniad da allan gan Simpson. O am fedydd tân mae hwn wedi cael yn reolwr Anthony Taff Williams. A dau glywed o'n siarad o rywle. Mae o'n canfod gobaith, mae'n canfod posibiliad o welliant. Ac mewn tîm sy'n dangos 3 wyneb newydd, mae'n dal i sôn am ychwanegu at y garfan yn mis Ionawr. Tafiad hir mewn i'r cwrt, peniad pwrpasol allan. Ac yn sicr, mae Aber wedi cychwyn ar y droed flaen. A dyma gyfle i droi am ddiffyn. Yn ymosod Goset yn derbyn be oedd yn bel dda gan Hughes yn doi Thorn. Dwi'n meddwl sydd wedi baglu Goset. Ni sôn cyn y gêm am y frwydr ganol cae. Thorn jyst yn trio gadael i farc ar Goset. Traed cyflym gan y fo yn rhy dda. Mae'n trio aros ar ei draed. Chwaraewr mor onest dan i Goset. Mae'n drosedd. Felly bod yn un bach cas yma. Jyst dal gafel ar ei benglin. Dwi'n meddwl bosib chydig bach is. Sean, oedd y hediad na gan Hughes sydd wedi cael tymarsio medig o gymharu at y wadwetha i Caernarfon. Nath o droi'r amddiffyn yn ymosod yn sydyn yn do. Un peth am ti Hughes, mae digon o gallu gyda fe. Ti jyst ddim yn siŵr pwy Rob Hughes yn mynd i droi lan ar y noson fel petai, ond dyn ni'n gwybod faint o gallu sydd gyda fe droi mewn. Fe creu cyfle na i Goset. Dwi'n edrych yn rhy iachus ar hynny, mae dal ar ei lawr, fel ti'n gweud OTJ, dal ar ei benlin yma, felly gobeithio bod yn bwyd 3. Dwi'n gwybod yn digwydd fyna. Dal i benglin. Ti'n gwybod cweit sut mae wedi dylanio, ond edrych oedd ryw clash bach ar ei shin, ac y dyddiau yma mae shin pads mae'n gallu mynd yn llai ac yn llai, waith i'ch beidio gwisgo nhw, felly jyst gobeithio bod o'n di dal i'n gas ar yr asgwrn, chwarae mae Goset i Caernarfon chwarae'n dda. Mae'n chwarae'r sy'n mor bwysig. Ie, beth sy'n meddwl, dwi'n wedi colli Donahue hefyd. Chwaraewr sydd yn rhoi stamp ar y gêm, mae Goset hefyd yn un o chwaraewr ni. Jyst yn gweld Hughes yn fawr gyda. Mae'n gallu gwneud, jyst cario'r bel. A wedyn ffeindio'r bas. Ei, dwi'n gallu ffeindio'r bas i sgorio gol o gwbl. Jyst bas bach glyfar, jyst i agor y chwarae. Y gic yn sydyn i mewn. O ddim y gic fwriadwyd, ond fe adlanodd i cyn i'r golwr ifanc Matthew Turner gael gafel yn ddihi. Thomas yn ffio i bwydo i allan eto tuag at yr asgell bellen a tuag at Ffow. Lot o bwysau ar y dyn yma wrth gwrs does Darren Thomas. Felly creu moments mor arbennig. Ond y pwysigrwydd i Darren Thomas ydy gael boes gonast clyfar fel Goset tu ôl i nhw. Dwi'n just sbio ochr arall i'r cae. Dwi'n edrych yn gyffyrddus o gwbl dan i Goset. So yn dipyn o gnoc os na fysa fo. Mae'n mynd i drio. Yndi. Dwi'n edrych yn gyffyrddus de. Mae nôl lai. A mae e'n mynd i drio rhedeg yr anaf i stad gyfforddus. Gadw ni lygad arno fo. Ac y ddau dîm mewn 4 munud wedych chi wedi cael 2 funud ar 1. Cyffyrddiad hyfryd yn deg gan Thomas. Am reoli'r bel. Fai gau lawr yn sydyn. Ac Aberystwyth yn amlwg yn gwybod beth yw'r bygythiad gan fo. Mi fydd yna gadw llygad arno fo. Pas ddeallus o ganol cae gan Goset, oedd o ddim yn gyfforddus ar ôl taro hwnna. Mae yn y cylch canol, ond oedd o'n gallu taro pas, ond wedyn nath i frifo gwneud hynny. Mae'r bel yn cael ei lledu o'r chwith i'r dde at Griff John nôl yn y tîm. So ddim cam sefyll ar weithio'r apel. Thomas yn edrych yn fywiog.
Gwaith arferthol gan Hughes eto yn y bas ola'n ddiffygiol. A mae Hughes yn edrych fel tas yma am fod ar ei gêm, a mae hynny'n newyddion da i Caernarfon ar hyn o bryd. Mae rhaid iddyn nhw amddiffyn. Evans. Gormod ar honna. Dal i gadw llygad ar Dani Goset y Dani. Mae'n gloff wan, dydy. Fwy cloff os rhywbeth. A di bod mewn sefyllfa lle, gan i fod yn chwaraewr sydd ddim eisiau gadael o bellffordd, ond ti'n meddwl, reit, mae'n mor gynnar yn y gêm, ydy o'n mynd i fod yn iawn i gario ymlaen am bron 90 munud efo cnoc fela, a falle bod o ddim cweit werth cymryd y risg. Ti'n gwybod, mwy na unrhyw un oes wedi gyda pengliniau. Os yw unrhyw beth o'r ligaments, dim yn rhywbeth ti'n gallu rhedeg bant. Goset. Allan tuag at Hughes. Ffôn hytrach ydi o ffôn efo fo. Ac mae ffôn yn brathu, dydy. A mae ffôn, wel, 5 o goliau yn y fo tymor yma. Mae o'n allweddol i dîm Hugh Griffiths. Ydych chi yn cael y teimlad mae yn y llinell flaen o bosib mae'r gwendid gan y ddau dîm ynddo. Hynny os a ddim sgorwyr, os am dyn mawr, os am blaenwyr amlwg nag os. Na, a ti'n siarad efo unrhyw gefnogwr Caernarfon yn enwedig. Be di'r gwahaniaeth rhwng tymor yma a'r tymor dwytha lle maen nhw wedi gorffen y 6 ucha? Wel, ymysodwr, pan ti'n gweld Darren Thomas yn gorau chwarae rôl false 9 os lici di. Tafled hir gan ffôn. Nawr te, o mae'n ergyd! Wedi cynno'r golwr yn rhoedd. Ond y cyffyrddiad bach i lwybr Anderson oedd yn bwysig. Y cyffyrddiad bach gan, dwi'n meddwl mai Owen oedd o. A nath Owen ddigon i fwydo'r bel i lwybr Anderson. A mae Aberystwyth ar y blaen, a mae hynny yn hwb i dîm sy'n angen hwb. Wel, Lwcus, da ni wedi cael amser i ladd ar ymosod Aberystwyth eto. Ni'n canolbwyntio ar Caernarfon a ti'n sbio. Be ti'n neud yn y ddau gwrt Cosby? Mae rhaid chdi fod yn gynta. A doedd Caernarfon ddim gynta i'r bel yma. Wel, efallai bo nhw, ond oedd yn beniad da. Syth at Owen, nath gwaith rhagorol i ddweud y gwir. Just yn dal y bel i fyny, cyffyriad cynta da. A wedyn, diolch yn farus, mynd i hun. Just reit i fan i lwybr. Dyna ymosod bach clyfar. A fewn, a hi, diolch yn trio gwneud gormod efo'i. Gwych o safbwynt Aberystwyth, ofnadwy o safbwynt Caernarfon. Hughes, Goset, Ffow. Sut mae'r ymwelwyr yn mynd i ymateb. Ffow, gwaith da ganddo, mae cyffyrddiad yn rhoi cic gornel. A da i wedi cael 8 munud bach bywiog gan ddau dîm sy'n edrych fel tas yn nhw a'i bryd ar fod yn positif. Wel, ornes focsiwr yn y ryd yn ei pari. Gai go, gewch chi go. Ie, ac un knockout blow di bod hyd yn hyn. Ond neb ar y cynfas eto, digon amser i ddod nôl. Thomas i gymryd. Okay. Gosat! Wel, anghofio'r ben lun. A thamdani, a mae weld yn setle bod yn fwy cyfforddus na ar y bach yn dydi. Ie, dwi'n yn siŵr. Dwi'n yn siŵr na bod Dani yn eitha da. Diolch yn edrych yn rhy gyfforddus. Mae jyst yn trio ymateb fan'na, trio roed i droed drwy'r bel. Yn amlwg methu chadw i lawr. Ond ie, Dani Goset ddim cweit yn edrych i hun ar hyn o bryd. Ond, hei, maen nhw wedi mynd ar ei holi. Be swn i yn deud ydy, di Aberystwyth ddim yn cadw bel allan o'r rhwyd i ochr nhw. Felly, o safbwynt Caernarfon, mae rhaid cadw'r hyder oherwydd hynna. Dyn nhw wedi gwneud hynny unwaith y tymor yma. Mae'n oer, boys. Da chi wedi chwarae mewn oer fel... Ydy o'n geg gwahaniaeth? Dwi wedi chwarae mewn osweithiau llawer mwy'r oer na hyn. Pa ti'n mynd teimlo dy draed. Felly, di ddim mor ddrwg ag oedd hi yn yr hen ddyddiau na di. Go on, lle oedd y lle oer a ti wedi chwarae? Gorfod bod yn Alban yn rhywle. Pan ti wedi chwarae geia yn Inverness. Aberystwyth, diwa mis Ionawr ddim yn ddrwg o gwbl, boes. Oedd y dyfarnwyd cynnod ffwlio fe mewn Cris T. Inverness, mae fe, ie. Ond mae'n waith i'r subs, Nick, y boi sydd yn eistedd a mae rhaid cadw dyn yn barod ac yn gynnas. Dwi'n edrych ar y cae, dim problem. Heb sôn am sylwedwyr. Dyna rei yn cael blanced.
Blanced, wel, llian di hwnna, dim ond blanced. Sa'n gwybod faint mawr o'n mynd i wneud. Fysa'i flanced na Premier League, ond dyna fersiwn uwch gyngor Cymru o flanced. Cyffyrddiad bach ymlaen gan Griff John. Chwilio am Noah Edwards. Ymddyfyn bach disgybledig. Ac bydd na chwaraewyr fel hwn yn bwysig, da chi'n teimlo, i Caernarfon heno. Yna brofiad ganddyn nhw'n nghanol cae. Neb di creu mwy na'r dyn yma. Tymor yma i Caernarfon, di creu 5 gol o ganol cae. Ydy o'n gallu adio jyst chydig bach mwy o goliau. Yn aml mae'n chwarae rôl chydig bach yn wahanol i Hugh Griffiths. Weithiau mae'n ista, weithiau chydig bach yn fwy o ymosodol. Dwi'n licio Noah Edwards pan mae'n cario'r bêl. Dwi'n mynd poeni am gadw beth yn syml. Cario'r bêl, ymuno fo'r ymosod a sgorio ambell i gol. Dau dîm sydd, wel, fel gymaint o dîmau yn y chwech isa, a gymaint i chwarae amdano fo. Y seithfed safle ydi nod realistig rhai, aros yn y cyngrair, di nod gobeithiol yr ei eraill. Ond y sôn gyda llaw bod Danny Gossett yn paratoi i ddod oddi ar y maes, lle Owain Tudur-Jones yn un abod ar hwnna'n beniad sal. Syth allan at Lewis. Mae yna sôn mai Bradley, Sean Bradley, ond i'n syni weld o ar y fainc yn cychwyn y gêm, dydy gwir, ond fo, mae debyg fydd yn dod blaen. Fi sôn cwbl o weithiau amdani Gossett. Be swn i'n dweud, dio beth y teip i ddeud wrth y fainc, dwi angen dod oddi ar y cae. Mae o'n benderfyniad fysa rhaid i Hugh Griffiths wneud, oherwydd mae Danny jyst yn un fysa rhaid i ben i lawr ac yn trio'i ora, ond fel dwi'n dweud, mae'n wythnosa i fynd yn y tymor. O'n i'n poeni amdano nhw'n colli. Just eto yn y gêm yma, mae'n mor bwysig. Sa Caernarfon yn cael ei fuddugoliaeth heddiw, dwi'n meddwl sa'n nhw'n teimlo reit. Da ni'n saff yn y gyngrair, a da ni'n gallu anelu am y seithfed safle. Colli, ac Aberystwyth o fewn 3 pwynt iddyn nhw. Ti byth yn gwybod. A be bynnag ydy'r farn am y strwythyr yma yn yr uwch cyngrair, mae yr hyn o'r Owain yn ei ddeud yn tanlinellu bod yn rhoi pwrpas o leia i ail hanner tymor, fel ne mae hi ar hyn o bryd, a fel oedd Owain yn ei bwysleisio, dim ond cliffpwynt fel mae pethau'r hyn o bryd rhwng Aberystwyth a Caernarfon. Ac wrth gwrs mae Caernarfon sydd wedi methu cyrraedd y 6 uchel o'r tro cyntaf 2019 yn meddwl am y seithfed safle. Ond mae rhaid iddyn nhw, fel y tîmau i gyd yn hanner isa, ofni hefyd safleoedd y cwimp. Twt yng nghanol cae. Bel allan y chwilio am ffôl. Walsh oedd nôl efo fo. Amddiffyn yn gywir ac wedyn y pasio yn ddeniadol i gael allan y bel di anelu tuag at Owen yn ben ei hun yn y lle flaen ar hyn o bryd. Mi fydd yn rhyw hwbach i Aberystwyth i'n meddwl bod na bartneriaeth fach yn y gôl yn doedd rhwng Owen ac Anderson. John. Chwilio am Noah Edwards. Ac faint CS fi sôn bod eisiau cymryd Danny Gossett oddi ar y maes, still Bale ddim wedi bod allan i roi cyfle i Caernarfon wneud hynny. Mae yn gêm bach fywiog. Wel, mae fe newydd mynd lawr. Mae angen i Caernarfon nawr rhoi'r Bale allan. Ie, dyna'n union fe bod wedi'i wneud. Ie, mae wedi rhoi popeth mewn i'r ymdrech i aros mlaen, ond oedd hi'n glec gan ffôn yn doedd. Oedd yn hwyr, a traed cyflym gan Gossett yn de. Jyst chydig bach o'r talent sy'n ganddo fo'n symud y bêl un ochr i'r llall. Oedd yn penderfynu yn y diwedd na. Mae'n yn ormod, mae'n gwybod reit. Os dwi'n cario ymlaen, dwi'n mynd i wneud mwy o niwed a fydde allan am wythnosa sy'n gobeithio rwan bod o ddim yn rhywbeth sydd yn rhy gas.
Wel, da ni gyd yn gwybod I hanes o y salwch difrifol gafodd o. Yr adferiad gwych, dod nôl I chwarae ar y lefel yma. A mae'r math o chwarae'r Caernarfon am I weld yn ôl ar gyfer ail hanner y tymor. Mae dim amheuaeth am hynny. Y bêl gan un o wynebau newydd Aberystwyth. Sfach dda. Digon o le yn ganol cae. Yn y diwedd yn dod I ddim. Ond yn y waith da fan gan Lewis I greu y cyfle fach na o blaen gol. Hughes. Edwards. John, that's Thomas. Cartwright na chi, bas gan Cartwright. Fow. Ar ochr o Cosby, oedd y methu thynnu nôl, oedd Bradley'n dod mewn tuag at y postyn pella, oedd hwnnw'n symudiad arferchog ar gwreiddyn oedd y bas gampus na I lwybr Fow. Ie, falle ddim yr ongl ora I gymryd yr ergyd. Lledi'r chwarae'n gampus yma na. Dwi'n siŵr pwy oedd o. Cartwright, ie. Cartwright gyda'r bas. Am bas o weledigaeth, y bas yn berffaith. Ond wedyn, falle pan ti ar ei hôl I chydig bach o panics, mae'n mynd am y gol, anodd iawn I sgorio'r ongl yna. Falle un cyffyriad bach arall croesi fewn, ond na ddynion yn disgwyl amdani. Cartwright eto. John. Edwards. Mae'r ddau dîm wedi cael cyfnodau o basio cywir Bradley. Ac yn ôl yn gwarchod o'r Litchfield, a nath Litchfield ddigon. Ffôn yn ei lledu hi allan. At Walsh. Y bachgen y wyneb newydd sydd wedi cael trafferth cael mewn I sawl tîm a yn rheoledd yn yr uwch gyngrair a mae wedi geid digon fannau ennill cic gornel ac wedi ymuno o'r Bari wedi chwarae un gêm I Wrecsam yn y cyngor cenedlaethol wedi chwarae efo'r Statyn hefyd ond diolch yn gallu cadw I le mewn tîm na di dyna di'r ferniadaeth gan rei o'r cefnogwyr. Ie, falle fyddwn yn cael gormod o foments rwan, oherwydd ar y blaen, y tueddiad fydd gan Aberystwyth eista nôl. Gadael I Caernarfon mewn lot o'r bêl. Felly, gwrth ymosod fydd y tric gan Aberystwyth rwan. Di bêl wedi'i lledu allan nôl iddo fo na, di Bradley ddigon. Cyfnod bach unwaith eto I Aberystwyth. Bradley ceisio gwneud gormod. Andef yn gollodd y bêl. Lewis yn ceisio I hennill I nôl. Hughes, campus, y dyfarnwr o chwarae mantes. Oedd y drosedd gan Litchfield. A mae'r dyfarnwr yn dod ar peth nôl. Ond fe geisiodd adael I Caernarfon fynd. Mae'r bêl di daro fo beth bynnag. John. Yn y gol wedi bod yn y gêm rhwng Met ag Ebus. Dim syndod mae'r Met wedi mynd Harry Owen sydd wedi cael y gol honna. Un o 2 gêm yn unig sy'n dal sy'n yn cael ei chwarae heno. Bradley yn mynd un ffordd. Pêl dda at Fow mewn i'r cwrdd Cosby nawr te. Oedd honna yn dacl gampus. Oedd hi'n dacl gampus ar Noah Edwards ac oedd o'n symudiad da lawr yr asgell a Fow di newid o'r chwith i'r dde. A symudiad gorau'r gêm o safbwynt Caernarfon. Lledi'r chwarae fama am bas tu ôl i'r amddiffyn. A dyn gweld Fow. Pas glyfar, dim yn groesiad, mae'n synhwyro ar yr hediad hwyr gan Noah Edwards. Dyna mae'n eisiau weld gan y dyn yma o ganol cae. Mae jyst trio cael blaen I droed chwith arni. Yr ongl ddim cweit yn glem, ond nath o ddigon I
orfodi yr arbediad gan Turner. Ond Lewis di dod nôl o ganol y cae fan ei Aberystwyth i gynorthwyo yr amddiffyn. Bradley. Bradley rhoi Bradley, derbyn Bradley cael ei faglu. Ac chwaraewyr Caernarfon yn dechrau holi sawl cic rydd, da ni'n biorod ei diodde. Ni'n meddwl bod Litchfield yn lwcus i bod cael melyn efo'r gicrydd gynharach a wedyn Bradshaw, mae'n dweud gen i. Bradley, yr hediad pwrpasol mewn i'r blwch, yn cael ei gyffwrdd just tu allan. Yna'r cyfle i Caernarfon. Sa'n siŵr os eith dar yna mae hon yn uniongyrchol neu edrych am y postyn pelle falle. Wel, Hughes sy efo fo, lle mae'r ddau opsiwn yna. Byddai'n ymdrech feiddgar a deud y lleia. Hughes yn ei tharo hi. Mae'r gyfarnwr cynorthwyol i penderfynu bod honna wedi mynd allan. Bydd efo lygyd gwell na fi. Dipyn o nerth arni. Swn i ddim os oedd Rob Hughes yn mynd am y gol i hun bod yr ongl yn ffafrio Darren Thomas a'i droed dde yn cyfle rwan. Os fydd yr amddiffynwyr sydd wedi gwneud y daith i fyny'n gallu cymryd mantais. Dybydydd gig gornel i Caernarfon o beniad yn ddigon. Dim ond y cyffyrddiad oedd hi ar y coryn oedd angen ac oedd o'n gyffyrddiad pwysig. Y bel. Di'n Nellis ag Ed Evans i wedi gyrraedd, ond oedd y gyffyrddiad hyfryd fyna. Gan Anis yn sgorio'r unig gol y gêm. Mae'n gêm ddeniadol ydy. O'n i'n dwlu ar y cyffredin ag yn Anis yn gwybod bod i'r hediad yna flic bach yn debyg iawn i'w gol tu allan i droed e. Sicr wedi dal y llygad. Ie, 20 oed. Wedi dad o Paul gyda llaw yn chwarae i Newcastle a Bradford. Sa'n siŵr mae Johnny Evans yn cwyno am fyna. Os yw ar y game basketball. Oedd o'n teimlo bod yn amddiffyn i hun. Falle ddim yn gwybod lot amdani, ond yn sicr yn bwrw i lawer. Geti chymryd yn sydyn, fi sydyn braidd. Rydyn ni mewn i ail hanner, yr hanner cyntaf. Sgôr o bosib, nid y sgôr fydden ni'n ddisgwyl ar gychwyn y gema. Ond nad oes na fawr ynni, bob rydyn ni'n gallech chi ddeud nad ydi Aberystwyth yn heiddi bod ar y blaen. Mae'r ddau dîm wedi cael eu cyfnodau. Litchfield. Yn elu'r bel ella tuag at Evans. Yna sawl pêl wedi cael ei anelu at Evans sy'n cweit digon cywir. A nes yna ffenio ymlaen nawr te mae gan Evans. Mae'n le fan hyn. Ydy ddim rhedeg yn garedig iddo fo. Mae'n dal i gael ei groesiad mewn! Ac o ddifri. Mae Owen yn cael ei gyffyrddiad, ond di'n methu cael y nerth tu ôl y peniad. Ond dyna'r math o wasanaeth fydde fo'n deheu am i gael yn amlach. Anis Neto sy'n cael hanner campus. Ond yna gyffyrddiad bach, ond yna ymdrech bach slic yn fanna hefyd yn doedd. Ac ar gyfnodau mae Aberystwyth yn cael y pêl-droed deniadol. Ond mae hwnna'n rybydd mawr i Caernarfon. Dwi'n meddwl, hei, maen nhw'n mynd i weld lot o'r bêl rwan. Ond, be ti'n adael tu ôl i chdi? A dwi'n meddwl y cefnwr chwith Roberts, oedd wedi crwydro'n llawer hi bell. Oedd y bwlch oedd wedi adael yn enfawr i'r dyn yma. Evans gael y croesiad i fewn. Bron iawn yn berffaith. John Owen yn falle jyst dim cweit yn gallu amseru neu cael ei wneud yn gywir, ond mae hwnna'n rybydd i'r ymwelwyr. Fy bron yn gorredig y croesiad. Dwi'n meddwl bod hi'n mynd i fod yn... Wel, mae'n jyst yn gorredig y croesiad, mae'n syml yn ni. Cyfle iddo greu problemau unwaith ar rhagor. A bydd wedi cael hyder o'r cyfle na gafodd o. A mae o'n ddyn sy'n angen goliau. Mae o'n angen yr hyder mae goliau'n rhoi i chi. A mewn gwirionedd, fel efo wedi gyd yn well. So fi'n amlwg bod y groesiad i mi ddod iddo fo, Sean. Wel, oedd, wedig o'r ongl welon ni fyna. Yn amlwg wedi gorredig y bêl.
Achos oedd croeser mewn gyda Johnny Evans, i bod yn deg yfan, croeser y safon. Ffôn at Caernarfon. Mae tîm Aberystwyth, maen nhw'n gymysgedd yn dydyn, o bechgyn ifig ac o brofiad o hwnna, gyffyrddiad hyfryd eto. Mae'r creu yn hyfryd, ond wedyn y manteisio, diolch yna. Na, dyna pan mae Aberystwyth lle maen nhw'n y gyngor de, falle jyst y safon o flaen gol, lle Evans y fanna can gymeriad nath o. Oedden ni'n gweld efo gol Aberystwyth, John Owen yn cadw i ben, ac yn dal y bel i fyny, a wedyn bwydo rhywun mewn safle gwell. Mae Evans jyst yn brysio, yn meddwl bod yn gallu troi ar ongl gas a cael yr ergyd i hun, yn lle jyst dal y bel i fyny, a bwydo un o y chwaraewyr sydd o gwmpas di. Evans eto. Mae o fel ti sefydliad fewn i'r gêm yn y munud diwetha yma. A mae wedi gweld gwendid o bosib ar yr asgell na, dydy. Bale at Anderson. A ydych chi'n synhwyro bod Aberystwyth yn gweld gwaed lawr o'r asgell dde yma. Dyma lle mae'r cyfle i gael y peli mewn. Roberts. Felly cwblhau y clefiau mewn a hi eto. Caernarfon. Cael ei gael awr, a mae hwn yn gyfnod da i Aberystwyth. Cyfnod da iawn, mae'n edrych yn fygythiol y ddwy ochr. Bale yn dod allan i'r cwrt yma na, Aberystwyth yn ymateb gynta. A jyst clyfar, peniad clyfar, ond yn fanna, mae'r cyfle di mynd. Cadw'r Bale yn ddiw, a fysa yna rhywun arall mewn safle gwell. A dyna'r jyst enghraifft bach, dwi'n meddwl. Yr elfen glinigol na, di Aberystwyth ddim cweit yn sgorio digon o goliau. Arnes yn eto, fe o'r peniad clefyr na mewn i llwybr Johnny Evans. Sicr popeth mae sydd yn dda o Aberystwyth yn dod trwy fe ar hyn o bryd. A fo sydd i gymryd y gig gornel, yr amddiffynwyr mawr i fyny. Thomas oedd yn ôl, yn cynnarthwyo'r amddiffyn. Nôl mewn â hi gan Caernarfon. Evans mynd amdani. Bradford i fi 4. Caernarfon eto. Hwna gan sefyll fanna. Ond oedd gyd chymryd yn sydyn. Hi sydyn ydy cwyd Aberystwyth efo'r dyfarnwr yn gadael i fynd i blaen. Mae Thomas yn brwydro i aros heb gam sefyll. Mae Fo yn cael ei wylio gan ddau dyn ac amddiffyn da eto. Caernarfon oedd hwnna ar ferchog. Yn sydyn o un pen y cae i'r llall. Lewis gafodd yr ergyd. Cartwright. Thomas. Casglu tu allan i Thomas mae Rob Hughes. Fos ni derbyn i ganolcaiad Noah Edwards. Mae Fo wrth gwrs i fod ar yr asgell bella na. Fanna mae'n glynu at Sialc Cai. A mae'n derbyn gymaint o'r Bale. Cartwright eto. John. Thomas. John efo fo un ffordd. Does am digon ar honna. Wedi gyda ddau ennill honna nôl. Ie, oedd o bas gan Thomas. Oedd o basio'r cyfeiriad anghywir, oedd o'n byd yn gallu neud, oedd o'n cam sefyll. Ie, ni'n dallt y syniad efo'r ddwy bas ath o le i Darren Thomas. Pwystredig i'r dyn yma, pwystredig i Darren. Ond beth sy'n ni'n ddeud, di o beth yn cuddio. Hyd yn oed os mae'n rhoi y Bale i ffwrdd, 50 o weithiau, mae dal i sbio ymlaen. Mae rhaid parchu hynna, mae wastad yn chwilio sut allai greu rhywbeth. Neith o'n cuddio ar ôl hynna. I'ch atgoffa chi, i'ch bwyntiau gefer penwthnos nos lun am 10 o gloch ac eto nos fawrth am 6:30 ar S4C a cofiwch, fel da chi'n gwybod, dwi'n siŵr ar ein gwefannau ni ar Twitter sgorio, mae'r goliau i gyd yno i gael ei gweld cyn hynny. Ac mae da dipyn llai o gemau, addo fydd hyd yr rhaglen union ei fath. A mae yna gol di bod yn hyn a gol di bod yn y Met yn erbyn Airbus ar hyn o bryd. Ar hyn pan mae Caerdydd di colli adre, mae Abertawe di cael pwynt oddi cartre, mae Wrexham ar frig y cyngor cenedlaethol i curo y Maidstone o 2 gol i 2. Fel yma hi. Ie, pwys y da gan Sean Bradley fanna. Dwi'n meddwl nath Caernarfon ddechrau'r gêm efo 3 yn ganol cae. Mae nhw jyst i newid hynna rhywfaint
Lle mae gen ni rwan Cartwright. Wel, Hughes ac Anderson. Y ddau'n cael gerdyn melyn. Ac oedd hi'n ffrai am rhywbeth, oedd hi'n sicr yn ffrai. A'r ddau yn heiddi gerdyn melyn. Be bynnag oedd yn achos. Lle ydyn ni, boes bach, ar fuarth ysgol cynradd? Nonsens ydy gwir, de. A siomedig, profiad Rob Hughes, weithiau jyst y ddisgybliaeth na sy'n gallu adael o lawr. Cardyn melyn am weddill y gêm. Da iawn gan John i gael hwnna mewn. Williams. Evans. And Lucas. Cartwright. Unwaith eto, nid yma clwb cyntaf. Pel ardderchog o ganol cae gan Cartwright. Hughes yn mynd i hun. Oedd o ddim yn anelu am Bradley bod Bradley yna, ond mae Hughes yn chwarae'n bositif heno. Yndi, efo'r newid na, ti'n gweld Sean Bradley yn agosach at Darren Thomas. Yn lle bod Caernarfon efo'r 3 yn ganol cae, mae Bradley'n chwarae just tu ôl i Darren Thomas, felly ceri fewn i'r cwrt Cosby. Rob Hughes yn gwneud be mae'n neud ar ei ora, cario'r bêl, mynd heibio'r amddiffynwr, chydig bach gormod ar y croesiad, licio'r syniad. Croesiad oedd hi, dwi'n meddwl, doedd ddim yn ergyd tuag at y gol. John di creu 1 gol y tymor yma. O gymharu â 4 gol ar 10 gydol y tymor diwethaf. Diolch wedi bod i dymor mwyaf cynhyrchiol o. Cael at Evans eto. A mae Evans yn lon llaw. Gol gyda hwnna. A rhaid o fod yn ofalus. Dyna'r math ymddygiad sy'n mynd i esgol ar gardiau mele. A wyddoch chi be mae o. A gallam cwyno am hynny. Ac unwaith eto, chwaraewr profiadol. Ddyle o bod yn well waith pa mor wystredig ydi o'n. Dwi'n gallu deall i rwystredigaeth ond John, ti'n ffili neud na'n ffodus. Ti'n ffili mynd lan yn rhedeg at y dyfarnwr. Mae'n cardyn fel yn hawdd iddo fe. Chwarae teg, nath Roberts yr amddiffyn, nath o'n dda yma na. Rwy'n ma'n sefyll 1 yn erbyn 1. Dyna mae hwn isio. 1 yn erbyn 1, yn erbyn yr amddiffynwr. Lle mae Roberts angen chydig bach mwy o help gan Fo, sy'n chwarae'r y chwith. Ar hyn o bryd, mae'n cael ei adael ar ben 1 bach, ond nath o'n dda iawn o'ma na. Lawr o'r asgell yna, mae Aberystwyth di bod yn ceisio mosod yn de. Y pwysau i gorfodi Bradford i ildio tafliad. John sy'n paratoi i'w chymryd i. Mae rhaid i fi ddweud, dwi'n teimlo bod o'r hanner cyntaf wedi hedfan. Mewn i'r chwarter ar ola. 1 gol y gwahania'r 2 dîm. Y naill golwr na'r llall di cael ei gorfodi i fod yn brysur, gwaith da gan Edwards at John. A John yn gwybod bod o allan o'i safle ar bagliad gan dy bo. Am na gardiau fel yn arall. Am y drosedd honna. Dwi'n mynd cytuno fo honna fi. Dydy bob tacl hwyr ddim yn gardiau melyn. Os rhywbeth oedd yr un yn gynharach gan ddôn ar Danny Gossett nath arwain at yr anaf yn fwy peryglus. Ceisio llithro, ceisio cadw'r bel yn ddew ofer i'w bloc. Sa'n byd cas amdani. Wel, na chi 4 chwaraewr yn y 5 munud, 6 munud diwethaf wedi cael cardiau'n felen. Sut mae hynny'n dylanwadu? Ydych chi'n fwy gofalus o wain? Mae'n rhaid bod yn does, os ti'n glyfar. Unwaith ti'n mynd i'r ddear a ti'n mynd cael y bel, mae rhaid chdi feddwl, os mae'r dyfarnwr yn dechrau fel, mae'n mynd i fod yn gardyn. Sydd yn aml, spoil o gêm, mae rhaid dweud. Ti'n ffili achwyn ar 3 cardyn arall, ond honna fel ti'n gweud o. Mae'n dacl. To'n sim niwed yn cael ei wneud. O, dwi Ond dyna sy'n digwydd, wedyn am weddill y gêm, ti'n meddwl, o'ch ti angen bod ydi chwinciad yn hwyr, so ti'n gallu bod oddi ar y cae. Dyma yma. Eto, os rhywbeth mae'n cael blaen i droed ar y bêl. Cliff John. Yn ei ôl yn y tîm, yn unig newid o'r tîm chwaraeodd y gêm ddiwetha. Mae gyda fod digon o brofiad, mae digon call i gadw i ben. Ond yn y fath yma o gêm, ti ar ei hôl i. Ar hyn o bryd mae yna ddigon amser yn weddill, felly dos o ddim panics.
Ond pan ti'n mynd i'r ail hanner a ti dal ar ei hôl i, mae'r panics yn dechrau dod i fewn. Felly ti'n dechrau brysio bob dim, brysio bob pas. Chwilio am y bas ymlaen, cyn iddi fod ymlaen, ac union y fath efo bob tacl. Ti'n rhy awyddus i ennill y bel. Mae yna 2 gol di bod yn y gêm yn Flint. Flint yn ebyn Pontypridd, a'r 2 i Flint sy'n angen y goliau. Zach Clark gafodd y gol gynta. Ac pro dyn y bydde Flint i gobeithio fydd yn sgorio dipyn mwy y tymor yma. Fo sydd wedi cael yr ail bel gan Lewis. Lewis yn creu i bach o le Evans. Mae o wedi erlyd popeth tuag at yr asgell bella na i fod yn deg efo fo. Mae'n oer, ond mae'n gêm bêl-droed. A mae'n well na bod adfen y gwely yn dydi. Allan yn gweld y pêl-droed. A dwi'n siŵr bydd rhyw dda da hanner amser hefyd. Mae'n teg iddo, mae'n heddi rhyw hot chocolate. A hot dogs, o'n i ddweud. Bradley, gwneud digon. Thomas yn bwydo'r bel allan nad Fow. Fow yn cael ei wylio gan Walsh. Cael ei arfodi nôl. Sbiwch ar cap, dwi'n hoffi hwn. Wastad yng nghanol y cae na ydy. Yn byw yn y cylch canol ac yn lledu peli da o'r dde i'r chwith. Un at John. John yn cael ei wylio gan Kirkman. Tafiad i Caernarfon. Noah Edwards. Nôl eta John. Hughes. Cael ei wylio gan Kirkman. Da gan Hughes. John. Bradley. Syniad bach da gan Thomas. Hwna fydd yn dal i bwysio Thomas eto. At Edwards. Thomas chwilio am y lle ergydio. A mae hwnna yn taro. Yn erbyn Kevin Lewis. A mae Bradford yn gri. A sy'n ddim yn syni gweld Garden arall. Mae yn Garden. A Fow sy'n cael honna. A mae'n debyg bod honna am dorri ar rediad sydd wedi gallu troi am ddiffyn yn ymosod peryg. Ie, mae'r camera ar y dîm, ar Fow fan'na, bron bod o'n gwybod ydy. Reit, mae'n ail i gyrraedd y bel, felly diolch yn gorau bod yn tynnu Cris yn ormodol, tynnu fraich o lawr o fo. Mae hwnna'n Gerdyn Felyn, a mae o'n gwybod hefyd. 5 Camden Felen, 1 gol, 7 munud i fynd. Nath ni chwerthin ar y llien, ond dyna be di blanced o Anthony Jones. Dyna be di blanced. Os yna botol dŵr poeth yn hwnna dybed? Hwna fwy dy stil di ni. Hwna fwy glamorous dydi. Sbi ar hwnna. Dwi'n eisiau rhannu efo hi, chwaith ac di. Erin Lwybyr Thomas. Lle ma'n ddim wedi cael ei chodi. Ac am unwaith, na Darren Thomas ddim gwneud beth ydych chi'n disgwyl i Darren Thomas i wneud. Wel, da ni'n disgwyl gweld cyffyrddiad trwm gan Darren Thomas. Bron bod pawb chydig bach o surprise. Pas campus gan Griff John. Oedd hi'n berffaith. A wedyn, bron bod hi'n taro'i droed o ddwywaith ar y ffordd i lawr. Mae'r cyffyrddiad cyntaf bron iawn yn berffaith, ond wedyn mae'n taro'i droed o fel mae'n syrthio ar y llawr a ffwrdd at y golgeidwad. Tybad os oedd o di ryw hanner feddwl, golgeidwad oedd hi ar ei lein, ergyd gyntaf dros di benno. Oedd y golwr ifanc, mae rai fi ddeud, yn ddewr. Bydd cyntaf mae Turner wedi gorfod wneud mewn gwirionedd. A nath y gwaith yn dda. A mae'r ddau dîm wedi cael eu cyfnodau, dim amheuaeth am hynny. Walsh. Fow ar dderchog. Thomas. Cael ei giro i'r bêl gan Bradford. Edwards. Yn ei hawlio hi. Ac yn dal a'i rediad. A mae wedi syniad yn dda. Edwards yn ceisio camechyn o ganol cae yma. Dwi yn meddwl bod yna le i Caernarfon tu ôl i amddiffyn o'r ochr chwith Aberystwyth Kirkman. Os mae o jyst yn camu chydig bach yn uwch i fyny, os mae Darren Thomas yn gwneud rhediadau clyfar tu ôl, fel nath o
o'r bas yna gan Griff John neu Rob Hughes i hun. Dwi'n meddwl mae yna lwyddiant i gael yn yr ardal yna. Dwi'n meddwl bod Darren Thomas hefyd, oedd e'n ffili credu faint o le oedd yno. Fi'n credu bod e'n meddwl, hang on, mae'r linell lle y dyfanwr yn mynd i roi i lan, ond fe dath i ddim. A fath i'n gweud, jyst cymeryd y cyffredau cyntaf, bach yn drwm. Yn golygu bod y cyfle'n mynd. Mae chwrwyr clyfar fath o Darren, maen nhw'n cymryd pethau fewn i'w pennau dydy. Dwi'n deitha chdi, os geith o gyfle tebyg eto, fydd o'n gwybod mae Turner yn licio bod oddi ar ei linell, so ni'n syni dim yn ei weld o'n mynd am y chip. Oedd o smonach am ddiffynol yn fanna. A John ddoth nôl i achub i gyd chwaraewr, a dos a ddim rhyfedd bod Tibbets yn gandryll, so honna wedi bod yn gallu bod yn ergyd i'r ymwelwyr cyn yr egwyl. Sbiwch ar hyn. Cic hosan gan Simpson de. Just yn rhoi'r amddiffyn o dan bwysau. Hollol ddiangen. Griff John just yn gorau ymateb gymot cymryd mynd. So mae'n mynd allan am gig gornel. So hwnna di gallu bod lot gwaith. Gwael gan Simpson. Gig gornel arall, unwaith eto. A nysyn o bosib chwaraewr gorau'r hanner cynta i'w chymryd i. Hwna'n gyfle'n doedd. Oedd hwnna'n gyfle. A ffôn off mewn. Ac ie, mae'n gwybod. Mae yna rôl gan Caernarfon amddiffynol rwan. Brian Williams yn y safle postyn agosa. I rôl o ydi peidio mynd ymhellach na'r postyn, felly i osgoi hynna'n digwydd. Fo sydd wedi cam amseru fanna. Just o lle mae'n gyfyd ydi cam allan o dy safle, mae dros di benno, a mi ffôn yn siomedig. Ralio, byw, cymal cyffro Monte Carlo, bore fori. Am 11, dychmygwch fod yn Monte Carlo bore fori am 11. Mae bach yn gynesach na fan hyn. Ond môr di môr ynddo hogia, môr di môr. Emyr Penlan ar y champagne heno ni. Eith Helen Anna gadw llygad yn o'r paip oeddi. Tibbets. Cael ei wawdio, ond... Be newch chi o'r hanner mae Sean? Hanner bach diwiog? Ydy'r ddoi tîm wedi cael ei cyfleo, yn Aberystwyth ar cyfle gorau, wrth gwrs gyda Harrison yn cymeryd i gyfle. Chi gweud Darren Thomas yn dod yn agos i Caernarfon, ond digon hafal, a dys Aberystwyth yn siadau gyda'r cyfle yna gyda Harrison. Mae Caernarfon yn mynd i deimlo bod rhaid i aros yn un, y bel mewn chwilio am y blaenwr mawr Owen. Yna yn wastraffus ac yn faramenin i Josh Tibbets. No Edwards. Mae'r gêm di llifo, mae gawson ni'r un anaf no'n do, i Danny Gossett, felly mi fydd ychydig bach, fydd chi'n tybio o amser ychwanegol. Hughes i cael y bel mewn i'r cwrs. Mae Hughes a Fo yn newid esgyll yn dydyn. Yr ergyd yn y diwedd, yn bell dros y bar. Ac Kai Powell sydd wedi muno o Langefni ydy'r gŵr drawodd honna. Mae jyst yn teimlo pam ddim de. Mae bel yn syrthio'n garedig ar y foli. Mae'n mynd dros y traws ti'n ola. Pam eisiau jyst cadw i'n fyw a chwilio am y bas ond neu pan ti'n y sefyllfa yna. Am ddim. A mae hynna'n bwysig i Caernarfon rwan, bod nhw ar ei holi, yndi, a bod nhw'n teimlo chydig bach o'r pwysau mynd i fewn tuag at yr hanner, ond mae dal yn bwysig meddwl reit, mae rhaid ni dal i sbio ymlaen. Allen ni ddim cuddio a trio chwilio am y bas saff yna drwy'r amser, neu llun o ddim cael nhw'n ôl i fewn i'r gêm. Ie. A mae hwn yn gwybod. Mae'n ornes chydig bach anos na falle o Caernarfon di ddisgwyl. Mae byddwn ni'n sôn am Kai Powell Roberts ac ar ei ochr o'r cae. Mae'r peryg wedi bod yn dod. Y peryg mwyaf lawr asgell dde Aberystwyth. Ac yn yr un modd, Caernarfon wedi cael dipyn o hwyl ar asgell chwith. 2 funud o amser ychwanegol sy'n wedi cael ei ychwanegu. Hwna'n ddyledus droen yn gyfan gwbl dybyn ni i'r anaf i Danny Gossett. Ac
o dafliad hir ddoth y gol gynta. Mewn â hi. Caernarfon di dysgu gwers. Gynta i'r bêl. Simpson unwaith eto oedd ar peniad. Evans bron am anteisio. A dwi'n siŵr be oedd Simpson yn feddwl oedd o'n ei wneud. Dechrau cael gafel arni na dda. Na, ddim yn gwybod pen hosan hwnna. Troed hosan gynne. Ond ie, fydd o'n siomedig. Mae jyst eiliadau fela yn gwneud i'r amddiffynwr feddwl yn ormodol tro nesaf mae'r bel yn dod i fan i'r cwrt gosbi. Mae dy hyder di'n cymryd cnoc a ti'n meddwl, reit, Dion Donahue, mae di methu cyn heno 6 gêm dwytha maen nhw dildi yn 6 hebddo fo. Mae o'n golliad enfawr i'r tîm yma Dion Donahue. Ond pas dda gan Simpson at John. Eisiau chael i mewn eto am nath Bradford. Waith da fanna, bêl fyny at Owen fydd yn gobeithio i dal hi. Mae yna gyflos allan o ledu'r bêl falle i'r dde. A mae yna sgrechian mewn hwystadigeth lawr o'r asgell dde yna Anderson oedd o, gafodd o ddim y bas. Thomas, chwilio am Noah Edwards, di mynd i gyrraedd o Simpson. A mae yna nerfusrwydd yn doedd. Mae nhw yn edrych yn nerfus. Ac fel oedd Owen yn ei awgrymu, un camgymeriad a mae'n gallu siglo pethau dydi. Ti yn iawn. Nath o ddan y pen draw Simpson chwarae teg. O, na rhyw deimlad nerfusrwydd. Ond y safbwynt Aberystwyth am gyfle wrth ymosod yn fanna. Swn i'n beirniadu ddau, Williams yn ganol cae, yn lle sbio ac yn gweld y lle ochr draw. Fel da ni'n gweld y drosedd unwaith eto yn fama. Williams, ond hefyd Arnis yn oedd mewn a cerio le. Nes i'n clywed gair gan efo. A mae'n ddigon tawel, da ni'n gallu clywed bob dim ni. Un floedd i ddeud dwi'n rhydd, os ar bas efallai di ddod. Wel, mae rhaid i Aberystwyth frysio. 2 funud o amser ychwanegol oedd. Owen, i beniad lawr. Un cyfle arall falla. A mae hwnna'n cael ei gosbathu, a dyna gic ola'r gêm. A mae unig gol y gêm yn yr hanner cyntaf yma wedi dod gan y bachgen ifanc Harry Anderson. Cyd chwarae bach hyfryd rhyngddo fo ar y blaenwr Owen. Digon i Caernarfon feddwl amdano fo. Thomas fethodd y cyfle gorau iddyn nhw. Cyfan i ymladd amdano fo yn yr ail hanner. Dewch nôl ato ni ar ôl yr egwyl. Screwfix Sprint, yn noddi pêl-droed ar S4C.
Screwfix Sprint, yn nodi pêl-droed ar S4C. Croeso nôl ato ni. Mae Aberystwyth yn brwydro i aros yn uwch cyngor Cymru, JD. Ond wedi gwneud mwy na hynny yn yr hanner cyntaf. Know what I mean, Harry? Golf a chyfryd gan Anis yn nhw sydd ar y blaen ar yr egwyl fan hyn. Gol i ddim yn erbyn Caernarfon. Un o'r gemau sy'n mlaen heno yn uwch cyngor Cymru, JD. 6 gêm, pob un fod dechrau'r un pryd. Hanner nhw wedi cael ei gyherio oherwydd y tywydd. Ond mae hon mlaen. A Sean Morelis sydd wedi cael mi lawr y pwynt sylwebu. Ni falch bod i mlaen, mae'n dipyn o gêm, Sean. Ydy, mae'n gêm eitha hafal i fod yn onest. Aberystwyth yn cymeryd y cyfle na trwy Anderson. A ddi'n gol da, chwarae teg yno fe. Jyst yn cymeryd i'n gynnar tu allan i drodau. Felly, safon. Mae lot o safon yn y gêm. O ran patrymau, mae'r ddoi dîm wedi bod yn chwarae. Croesiadau lletraws gan Caernarfon yn amlwg. A Aberystwyth yn chwarae patrymau pert. Ie, gwn i weld y cyfan. Unwaith eto, nawr gan ddechrau gyda'r gol na. Beth am hon felly, Sean? Ie, John Owen yn ein dda fan hyn yn uniongyrchol. Jyst yn dal y bel lan, mewn i rhediad Arneson. Ddim rhaid o fe wneud dim byd ond gymeryd i yn gynnar. A dyna pam falle bod y geidwad wedi cael ei ddal allan. Mae jyst yn rhoi, dwi'n mynd toe-poke, mae'n gwybod yn union beth mae fe'n wneud. Ti allan i drodau ac yn rolio mewn. Digon hawdd i trial blasto honna gyda'r drod chwith ti, ond yn neud y peth iawn. Ti allan i drodau fe, gwych o gol. A fi'n gweld Aberystwyth bob wythnos, o'n i'n gweld digon ohonyn nhw'n wedi eich bwyntiau ar sgorio. Bob yn slid, bob yn sfawr, plug bach fel yna. Cael Anderson wedi bod mewn sy'r haf. Yn bod yn chwarae fel trwy tymor, ble maen nhw wedi bod. Mae'r chreuwyr newydd wedi cyrraedd efo. Ni'n sôn am Kirkman, y Caernarfon, y ddair fenthyg o Seintiau newydd. Poeni amdano nhw. Ond ti'n sôn cyn y gêm. A digon te, boes ifanc yn cael ei taflu mewn. Maen nhw'n edrych yn gyfforddus. Maen nhw'n. I fod yn deg yn wedig, Caernarfon wedi fod yn ymddiffynol yn yr arbennig yn ystod y hanner cyntaf. Y ddoi nhw wedi sefyll lan i'r her mae Caernarfon wedi rhoi at nhw. A hyd yn hyn, fel ti'n gweud, Aberystwyth wedi bod yn chwarae pêl-drod da. A syndo beth sy'n ei chreu chwistrechiad bach o safon mewn i unrhyw dîm. Maen nhw'n edrych yn bach mwy hyderus. Ail hanner mawr i ddod yn amlwg. Ni wedi bod yn gwylio Caernarfon, ond ti'n crybwyll ar ambell i bas letraws na, neu'r daiag fel mae Mark Jones yn hoffi gael nhw. Mae hon yn ffefryn. Ydy, falle hon yn 1 neu 3 neu 4 lle ni gweld Caernarfon trial lledu'r bêl, a maen nhw chwarae yn go efo asgellwyr reit ar y linell fel petai. Darren Thomas fan hyn, jyst yn cymeryd y cyfle, mae'n gweld y cyfle i lledu'r bêl unwaith eto. Gwych o bêl o draws y ca ac yn creu cyfle ar y diwedd i Noah Jones. Noah, jyst yn trial cael i goes iddi, ond Aberystwyth am ddiffyn yn dda. A eto, y bêl traws yn creu y cyfleon i Rob Hughes yn hyn. Fi'n cymeryd na croesiad oedd i fod yn ddim yn gweithio ar hyn o bryd. Ond hwn oedd y wedyn y cyfle dath i Darren Thomas. Ond i fod yn onest, fi'n bod Darren oedd e'n meddwl falle hunan bod e'n cam sefyll. Cymeryd y cyfle, cymeryd y cyffyrddiad trwm ac yn golygu bod y golgeidwad allan cadw y lawr. Ac ar ôl canmol Aberystwyth gymaint, mae'n gweld y cyfle ola yna. Darren Thomas, drwodd yn gol, chi'n disgwyl iddi fod yn gol, felly'n dylai fod yn gyfartal efallai. Ie, just yr unig beth nath e'n wrong oedd cymeryd y cyfyriad trwm, allai fod i falle chipo'r gol geidwad, ond wedi cymeryd y cyfle neu'r cyffyrddiad trwm na, mae'r cyfle'n mynd. Beth am Aberystwyth wedyn ni? Maen nhw wedi creu mwy o gyfleoedd, a fel ti wedi sôn, edrych yn daclus iawn ar y degau. Ie, Jonathan Evans. Dyle hon, oedd o'n gwneud yn well fan hyn? Wel, i fi mae John Owen, mae'n gorhedig y croesiad. Mae'n croesiad a safon, mae'n rhaid gweud na gan Jonathan Evans, ond mae'n jyst yn gorhedig yr hediad, a felly dwi'n ffili gael ei ben yno. A fan hyn, dyn ni wedi sôn am y gol scorer fe bethau Anderson. Sy'n cymeryd cyfle, edrych ar y flic, Johnny Evans fyna, cyffyrddiad ddim cweit lan i'r safon, dyn ni'n disgwyl oddi wrtho fe a'r cyfle yn rhedeg i ffwrdd ono fe. A pobl yn bloeddio, dyle fe wedi cymryd i'r cynnig cyntaf, a falle. Mae'n mor anodd. Ni sôn am uwch gyngor Lloegr, y lefel uchach, ond byddai'n anodd fan yna. Mae'n hawdd i ni gweithio'r ochr. I fi'r unig opsiwn mlaen fyna i Johnny Evans oedd falle chwarae John Owen oedd tu ôl iddo fe mewn ar ei drod dde fel bethau. Ni symudiad bach gan Sean fan yna. Pawb yn mynd amdani. Ni byddwn ni'n methu, ni byddwn ni wedi cwmpo'r llawn. Ta beth, ni'n mynd am egwyl. Digon i ddod pam ddewn i'n ôl gan gynnwys ail hanner mawr fan hyn yn Aberystwyth. A braf gweld digon diheidio yma heno.
Pawb yn ceisio cadw'n gynnes ac yn glid ar y regl. Dewch yn ato ni. Screwfix Sprint, yn noddi pêl-droed ar S4C. Screwfix Sprint, yn noddi pêl-droed ar S4C. Croeso nôl ato ni, sgorio yn Aberystwyth heno, a mae sgorio mewn rownd derfynol. Pnawn di Sadwrn nesa, cofiwch, amser cinio, cwpan y gyngrair, cwpan Nathaniel MG, y bal yn cwrdd â Caernarfon, a mae hon ar y graig yn cefn, cartre derwyddon cefn, a mae'n fyw ar S4C, y deiliad Caernarfon yn gobeithio codi'r cwpan. Fel ni'n sôn gem Eric sy'n mlaen heno, mae'n mynd yn dda'r tîmau cartre ar un o bryd. Aberystwyth, wrth gwrs, Met ar y blaen yn gynnar yn ei gêm nhw'n ebyn Ebus. A'r Flint ar y blaen o ddwy ddim yn ebyn Pont y Pryd. 5 o'r 6 gwaelod yn chwarae, ac erbyn hyn, Sion Mwnerydd, 5 pwynt sy'n gwahanu 5 clwb. Mae'n dipyn o frwydr lawr na. Ie, mae'n hynod o dyn. Dwi'n dal yn cytuno gyda ti. Fi'n creu nod Aberystwyth fydde sefyll yn y gyngred. Os ti'n cynnig hwnna yn y nawr, bydden nhw'n cnoed y lawr i off gyda fe. Ond ie, mae'n just mor dyn. Dyn ni sôn am rhoi chediad at ei gilydd. Pa mor bwysig gyda ni.
Ie, falle bod ni ddim ras i gyrraedd yr hanner uchan, yr hanner gwaelod yma mi fod yn frwydr y hanner, yn ail hanner y tymor yn un ôl at yn tîmau sylwebu, Sean Meredith ar y ffordd i ymuno gyda Owain Tudur-Jones a Nick Parry, ond Owain, jyst cyn i ddechrau'r ail hanner, Abertawe yn gyfartal, Wrexham di codi'n gyfartal ar y brig, beth am Gaerdydd di colli gartref yn Millwall, a'r clybio oedd i tan o'n nhw, 3 pwynt o'r 3 gwaelod, clybio tan o'n nhw di chwarae llai Huddersfield a Blackpool, maen nhw mewn trwbl Owain. Maen nhw mewn trwbl, ni'n gweld hyn yn dod ers amser Dylan. Dwi'n cofio bod yn y gêm yng Nghaerdydd yn ebyn Hull, dechrau mis Tachwedd ymwel, di hein ddim yn sgorio digon o goliau, ac mae'r clybio dan nhw, ti jyst yn teimlo falle bod yna fwy ganddyn nhw, felly os nad oes rhyw benodiad special iawn yn digwydd yn yr wythnos nesaf, mae Nghaerdydd mewn trwbl enfawr. Dim newid yn y naill dîm na'r llall, felly dim ond yr un eilydd wedi ddefnyddio hyd yn hyn, a dim ond eich atgoffa chi, Danny Gossett o Caernarfon di gadael yn gynnar yn yr hanner cyntaf, a Sean Bradley ymlaen yn ei lefo. Ac mae Caernarfon di ennill y 2 gêm ola yma rhwng y ddau dîm. Ond maen nhw'n chwarae tîm sydd wedi cael eu pwyntiau ar eu tomen ei hun yma yn Aberystwyth. Adre, mae Aberystwyth wedi ennill 5 o 10 gêm. Oddi cartre, dim ond un fuddugoliaeth sgamdyn o'r tymor yma. Ond mae heddiw'n rhoi gwen ar wyneb y rheolwr. Ac Anthony Taff Williams fydd fwyaf bodlon o'r ddau ar hyn o bryd. A mae rhywun yn holi dybed os angen blaenwr cydnabyddedig yn y llinell flaen a gan Caernarfon. Da chi'n gwybod, mae'n amlwg be maen nhw'n wedi wneud. Defnyddio Fow, defnyddio Hughes. Ond mae Thomas di bod ar ei ben ei hun yn y blaen yn byw ar frwsion. A Mike Hayes wrth gwrs di gadael ffidel o'r roc fel y sonyn ar gychwyn yr rhaglen, ddim yn cael ei alw nôl i Lerpwl. Hynny'n golled fawr iddyn nhw. Ac mae rhaid i gol ddod o rywle. Hey, come on, here we go! Dyna'r anogaeth gan reolwr sy'n gweld i dîm yn gwneud be fydde wedi gofyn iddyn nhw wneud yn ystod yr egwyl. Gadwch chi ni ddechrau fel cychwynnod Aberystwyth o'r hanner cyntaf. Ar y droed flaen. Mewn na hi, mae gornel dda at y postyn gosa. Wel, yn anffodus, Nick, dwi'n mynd i anghytuno fo chdi, mae'n trech i ni fod yn gornel difrifol. Dim hyd yn oed yn achosi, dwi'n dallt, mae'n rhoi lot o nerth arni a ti'n meddwl, just ochr arall i posti, mae'n rhoi y gol geid o dan bwysau, i'r bel fi'n doddi ar y cae yn syth. Mae'n just mor gynnar yn yr ail hanner, y cyfle i roed Aberystwyth o dan bwysau. O safbwynt Caernarfon, mae bob dim yn pwyntio at lwyddiant gobeithio. Mae gen nhw record da yn ebyn Aberystwyth, ystod nôl i'r uwch gyngrair. Di Aberystwyth, maen nhw'n ildio am hob gêm. Ac yn naturiol, mi fydden nhw'n mynd yn dyfnach ac yn dyfnach os maen nhw'n parhau fod ar y blaen. Ond, tan ti'n cael y gol gyntaf yna, falle mae'r teimlad o banig jyst yn dechrau cynyddu. Cyfle i ffôn. Gymryd y tafliad, ddim yn cael fod ymlaen gymaint ac y dymunau fo. Wedi cymryd i 2 cam yn ôl. Mae'n diolch yn ddyn, lle oedd ond ydi. Na fo'r hediad. Mae'n cymryd yr hediad y gwiriad na ni'r hediad. Cartwright allan, nôl at ffôn. Oedd yn cael ei arfodi. Ei basio nôl. Cael ei ffar ymlaen wedyn gan Walsh. Cyrra chydig bach yn fratiog ar hyn o bryd. Anson. Bradley. Bagliad bach hollol fwriadol gan Liam Walsh. I Bradley mae'n hapus, ond Caernarfon yn dod eto. Oedd yn galw am benderfyniad byd hynny. Ac ar hyn o bryd, sy'n llawer yn mynd yn iawn i Simpson yr hif 15 yn amddiffyn Caernarfon. Ildio'r tafliad, edrych ar ei goes, fel tasau gyda fe 2 goes chwith. Ac Aberystwyth yn dechrau setlo yn yr ail hanner yma. Ffôn eto.
syth allan o fatha cornel Rob Hughes oedd. Ond i ar fi dweud o hwnna dafliad da oedd. Wel, mae'r syniad yna, dydi. Dwi'n symud ymlaen o'na, dwi'n meddwl. Tafliad wael, ni. Ia. Fasa wedi bod yn ddigwydd, fysa rhywun wedi dewis Hughes a Thorne, fyna ddau chwaraewr i'w gwylio heno, fysa, o, do mi nath rhywun, do. Cartwright ni ffynnu allan, John. Barnwr yn gael dim o'i le. Cyfle Aberystwyth i tharo i fyny'r cae. Chwilio am Evans. I lwybr Evans mae'n rhedeg. Di gydna'r ferchog i gadw honna'n fyw. Unwaith eto. Simpson oedd efo. Na chi gyffyrddiad. Yna chi ergyd. Na chi arbediad. Gwaith da gan Lewis. Cyffyrddiad, ergyd. Tibbets. Ydi chadw i allan. Ie, da gan bawb. Da gan bawb yma na. Mae'r ergyd yn ein campus. Ti jyst yn gweld, mae'r dechneg Lewis, mae o'n meddwl bod o wedi sgorio. Mae'n ei tharo i mor lan, jyst yn torri ar ei thraws i chydig bach am arbediad lawr i'r chwith ac am arbediad bwysig i'r ymwelwyr. Ie, be mae'n ein dda, dwi ddim yn edrych am gormod o bwer, mae'n edrych fel ti'n gweud, ti'n rhoi sleis a ni, edrych am y gornel bella na, a mae rhaid ti'n gweud, arbediad da gan Tibbets. Ar ferchog. Be'n mynd i'r cwrdd Cosby. Ar draws y llinell gol. Heibio. Byddech chi bron iawn a deud 22 y chwaraewyr. Am gyfle. Am gyfle. A dod honna mewn gornel sâl o Wendy Jones. Na, ddim o gwbl. Ti'n gweld safon a just y panic na ni sôn. Mae rhaid i honna gael ei ffenio. Ac i di ddim dycio. Wrth ymyl y postyn agosa na de. Mae rhaid i chdi ddelio fo. Felly mor ffodus o safbwynt Caernarfon. Ac os na, os na fuddigoliaeth yn mynd i fod i Aberystwyth heno, maen nhw wedi edrych ar y funud diwetha yma efo'r ergyd na. Gynta gan Lewis, ac yna, wel, oedd na gyfle i rywun ac ar ei neb frathu na ddo. Fi jyst yn ysgwyd yn hen, fi ddim deall o siwm o'r bil na ddim wedi mynd mewn. Fel ti'n gweud, os oes unrhyw un yn cael cyffyrddir o ran Aberystwyth, neu hyd yn oed un o chwaraewyr Caernarfon ddim yn gwybod lle maen nhw o'r bel yn ben yn yr rhwyd. Anhygol. Wel, o fi'n hanner cyntaf bywiog, y farn gyffredinol o gwmpas y sgwrs hanner amser oedd wedi dipi gwell gêm nag oedd pawb yn disgwyl. A mae'r ail hanner yma. Wel, yn addawol, di cychwyn yn addawol. Mae Caernarfon angen i rhywbeth ddigwydd rwan, oherwydd y pryder mawr o safbwynt nhw, mae nhw ar ei holi, dos na ddim awyrgylch ar y cae rwan. Mae bob dim yn teimlo'n eitha fflat, lle ti angen rhywun i gymryd y gêm a meddwl, reit, oce, lle bod ni ddim cweit ar yn gorau, dwi'n mynd i wneud i rhywbeth ddigwydd. Mae hynna'r goll ar un o bryd. A da chi'n chwilio am Sean Bradley's, Noah Edwards, Darren Thomas y tîm yma i wneud hynny. A Nick, ti di sôn am yr ymosodwr, sgennyn nhw ddim ymosodwr, so wedyn ti'n trio newid pethau rwan. David Williams yn ffitio fewn. Ond Darren Thomas, i chwarae fel ymosodwr sydd yn dod chydig bach yn ddyfnach ac yn gobeithio gweld rhedwyr o'i gwmpas o, mae hynna'n tynnu lot o gryfder Darren Thomas fel chwaraewr. Rob Hughes, sydd ei reolwr, dim ysgwyd llawr rhwng y ddau. Ydych chi'n synnu bod o chwaraewr fel Rob Hughes yn cael ei dynnu i ffwrdd pan mae Caernarfon ar ei holi? Wel, ar yw perfformiad ni. Ni sôn amdano fo cyn y gêm o rwy ti'n deud reit. Mae hwnnw'n gallu bod yn chwaraewr da. Dio ddim wedi chwarae yn dda yn gyson tymor yma. Ond os mae Caernarfon am wneud chydig bach yn well. Ans neto. Dyma beth i hyder ynddo. Mae popeth mae Arnes yn di wneud wedi bod yn dda neu'n addawol. Ac mae o'n dechrau meddwl, allai wneud unrhyw beth. Ac o gyda mae hawl i gredu. Allai roedd i mewn o fama. Ie, nhw'n ni gael ei maen y sgwrs am Rob Hughes yn y man, ond bydd Arnes yn siomedig o fama. Dwi'n siŵr os mae croesiad ydy. Mae'n ongl i fynd am yr ergyd, ond dwi'n gwybod os mae croesiad gwael ydy, pwy awyr, fydd o'n siomedig. Oherwydd yr hanner cyntaf, ni'n gweld ambell i fflach gan fo yn y cwrt Cosby yn cadw i ben. Ddim yn panicio o gwbl. Bale. Chydig bach tu hwnt i Evans, mae Tibbets di aros ar ei linell. Evans yn mynd i hyd, arbediad da eto. Ond o'r rhaid i Tibbets wneud hynny, ac dwi'n teimlo y dyle fod i dod i ymosod ar Evans. Nath o ddim,
ond mae wedi geid yr arbediad. Ie, dwi'n cytuno gyda. Oedd yna gyfle i Tibbs yn allu ymuno a Johnny Evans yn hyn. Ond Evans yn ei popeth yn iawn, bwrw'r ergyd. Edrych am y gornel bella na, rhediad da gyda fe yn uniongyrchol. Edrych am y cornel pella, Tibbs. Wrth i ni weld Evans. Oh. Sawl cyfle maen nhw angen. Sawl cyfle maen nhw angen. A mae o bawb yn gwybod fe allan ni dalu'n ddrud am y gwastraff yma. Am gyfnod da di hwn i Aberystwyth. Fel ti'n dweud, Nick, sawl cyfle maen nhw angen, sawl rhybydd mae Caernarfon angen cyn deffro. A diolch methu coelio'r peth. Ti'n gweld gwaith da gan John Owen yma sydd wedi cael gêm da chwarae teg. Mae'n gwneud bob dim yn gywir. Mae'r croesiad yn berffaith i'r ardal gywir. Mae wedi cyrraedd y bel gyntaf, mae wedi tynnu lygad oddi ar y bel. Diolch methu coelio'r peth. Mae wedi gweld i enw yn y papurau newydd fori. Mae wedi exeitio chydig bach gormod yn gwybod y pwysigrwydd o sgorio. O, allith o'n coelio'r peth. Sa chi gallu gweld y pennawd. Evans above. They thank Evans for that second goal. Ti wedi bod yn gwneud chydig bach o waith ymchwil yn ysgrifennu, Nick? Ail hanner bywiog. Fel oedd cyfnodyn yr hanner cyntaf. Swn i'n synnio os oes Caernarfon dal yn ennill y gêm. Mae rai fi fod yn onest. Unwaith os gan nhw un, eich ddaw'r ail yn eitha sydyn oherwydd hyder Aberystwyth. Ond ar hyn o bryd, mi fydd Hugh Griffiths ar yr ochr na, mi fydd bob un o gefnogwyr Caernarfon yn poeni. Oherwydd yn yr ail hanner, maen nhw wedi bod yn fflat dros ben. Ac wrth gwrs, mae Elliot Evans gallaw di sgorio yr ail gôl i Met yn erbyn Ebus. Mae rhaid i gyfaddau ni syni bod hwn wedi aros yn un i ddim cyhyd. Ond ie, pydach chi ar i fyny, pydach chi'n methu cyfleon, yn sydyn os da chi'n ildio yn wedyn, da chi'n dechrau poeni, da chi'n dechrau meddwl, da ni wedi gosgraffu'r cyfle, a mae Caernarfon yn mynd i feddwl, wel, da ni wedi cael di hangfa, allan ni gwneud i. Be dwi'n falch ydy, mae Williams wedi dod ar y cae a chwarae fel ymosodwr, sy'n golygu fe Darren Thomas yn gallu jyst rhyw grwydro chydig bach rwan. Herwydd mae Darren ar ei ora os mae'n gallu carnu at y bel, a wedyn rhedeg ymlaen. Diolch eisiau'r bel wrth i draed yn gwynebu gweddill i chwaraewyr tuag at gôl amddiffynol Caernarfon. Mae eisiau camu arni, felly gobeithio rwan fyna jyst chydig bach o'r ryddid iddo. Mae Bradley di aros lawr. Ai ysgwydd o dio? Wel, dwi'n meddwl i ysgwydd efo, ie. I ysgwydd fe, ie. Edrych yn debyg bod wedi... Dwi'n cofio fe'n cael wad lawr yn pont... yn pen y bont. Rhyw 2 wythnos yn ôl. Dalodd ei ysgwydd e'r diwrnod ni. Falle na ryw hen nigl fach sydd wedi dod nôl i... Achos oedd dim byd yn y challenge. Dim, nagod. Mae wedi datgymalu, dydi? Yn aml, mae'n gallu datgymalu, da ni'n gweld y digwyddiad eto. Dwi'n hyn o'n dale. Mae'n gallu datgymalu, a wedyn ti'n gallu popio fo nôl i fewn, ond mae yna wendid yna, a ti byth cweit yn siŵr. A ti'n gweld yma yna, diolch wastad yn gorau bod yn ddigwyddiad mawr a syrthio ar yr ysgwydd. Yn amlwg, mae yna wendid yna. Mae'n edrych yn dda. Dio ddim yn edrych yn dda, a pan oedden ni'n sôn am y chwaraewyr oedd angen ymateb, oedd ni'n sôn am Rob Hughes, oedd ni'n sôn am Bradley, ac mae am ni fod yn, wel, falle bod yr ymgeleddwraig wedi gwneud gwaith yn ei roi o'n ôl yn ei le, yn ei bopio fo. Neu fel ti'n gweud, falle bod ni jyst i popo mas a mewn, a mae hwnna'n gallu digwydd. Ond digon hawdd eitha eto, a ti'n gweld y poen, a Sean Bradley ynddo fo. Dwi'n meddwl fydd o'n gallu cario ymlaen. Ac os ti'n cefnogi Caernarfon, ti'n dechrau teimlo mae bob dim yn mynd yn erbyn ni. Wel, maen nhw'n abod y dyn sy'n meddwl dod mlaen. Ben Wyn symudodd i dîm y Cofis o Aberystwyth. Fo, o bosib fydd yn eilydd am na waith am ddiffyn i'r 10 dyn. Ac unwaith eto nath Evans yn fan do. Mae'n chwaraewr da, mae'n chwaraewr cry, ond mae'n chwaraewr positif yn bopeth mae'n neud. A mae Tibbets ddim yn brysur ail hanner yma. Mae'n lond llaw, dydi, Evans. Dio ddim yn stopio, ond dwi'n meddwl bod ni wedi gweld enghraifft, efallai pam bod o'n di chwarae ar lefel uwch, ydy o flaen gôl. Be ti'n gallu gwneud o flaen y gôl. Ond ei, bod o'n di cael yr siom na o fethu'r cyfle gorau'r gêm, mae dal i fynd, a wneith o ddim stopio.
fi'n afod Johnny digon da. Un peth efo ti fe, dyw ddim yn mynd i fynd mewn i'w grachen. Oherwydd, mae fe'n gwybod yn iawn bod y cyfle gath am y gol, dim ond tapin oedd hi. Mae'n cael ei anghywir, ond eith cario ymlaen i fynd trwy'r nos. A dyna'r agwedd bositif o'n i'n sôn amdano fo, dydy. Mae yn chwarae'r gêm ar y droed flaen prif sgoriwr Aberystwyth wrth gwrs y tymor yma. Ac Evans yn dechrau'r tymor fel cefnwr de. Ond oedden ni yn y dre newydd yn gweld Aberystwyth chydig gemau'n unig yn ôl yn cael cweir o 5 gol i ddim ac yn gyfan gwbl ar chwal. A maen nhw'n dîm gwahanol heno, dim amheuaeth o gwbl anesnygau, chydig bach gormod fanna. Ond mae Aberystwyth yn gynt at y bel, cael ei anelu eto at Evans. Ie, difyr gweld Sean Bradley rwan sydd dal ar y cae. Dwi'n meddwl Ben Wyn di fynd yn ôl eist lawr. Mae Bradley'n rhedeg, ond diolch yn symud i fraich. Mae fraich ddefo jyst yn aros yn agos at ei fol o. Diolch o wedi bod yn deg. Mae eisiau tanlinellu mai o nôl ar y maes. Ar hyn o bryd, beth bynnag Evans yn rhoi Roberts dan bwysau, a mae Bradley'n mynd i adael y cae. Fel i ddim ar fraich ddyn, fel tasau mewn cast yn barod, yn dydi. Mae Wyn yn dod mlaen wrth i Caernarfon, edrych am y fuddugoliaeth. Ac y bachgen ifanc 20 oed. A dyma'r eilyddio ola all Caernarfon i wneud. Ac eilyddio arall sy'n cael ei orfodi arnyn nhw. Goset di gadael oherwydd anaf. A Bradley ddod mlaen yn lle Goset yn gadael. A fi ddim eisiau sgwyd llaw fe. Hynny sicr. Na, ddim yn gwbl. Ond mae Wyn yn dod ar y cae. Mae di sgorio llond llaw o goliau i hun tymor yma. A fydd angen o'r ymateb. Yr chwarter awr agoriadol yr ail hanner yma. Nid sydd fysa Hugh Griffiths wedi gobeithio. Aberystwyth ydy'r tîm sydd wedi creu, sydd wedi edrych yn fwy bywiog, sydd wedi ennill rhan fwyaf o'r beli cyntaf a'r ail beli. Evans eto at Arneson. Mae Arneson oedd chwaraewr gorau'r hanner cyntaf. Evans sy'n hawlio yr ail hanner ar hyn o bryd. Arneson at Owen. Ac nad i Owen di sgorio, nad i Owen di cael mwy nag un ymdrech ar y gol. Mae o yn gwneud pethau bach da. Mae o yn creu, yn dydi, efo'i gyffyrddiadau. Mae yna gol arall i bod yn y Flint gyda llaw. A mae'n 2 gol i ddim yn ebyn Pontypridd. Zach Clark efo'i ail gol ar fenthyg o Gaer. Mae honna yn fuddugoliaeth allai fod yn bwysig iawn i Flint. Mae'n frwydr rhwng y ddau yna i gadw uwch ben Aberystwyth. Gychwynodd heno yn ail o'r gwaelod. Tafliad hir arall. Thorn i mewn i'r cwr Cosby. Ac oedd yr amddiffynwyr yn y diwedd yn geid digon. Bradford yn ychwanegu i daldra at daldra Owen. A Cartwright, dwi'n meddwl, nath y gwaith amddiffynol yn y diwedd. Ie, mae yna ddigon amddiffynwyr yma i ddelio, oherwydd mae yna dafled hir yn dod i fewn. Os mae yna ymysodwr sy'n cael un i farcio tu ôl ac un yn marcio o'i flaen o. Felly ddylia un ohonoch chi ddelio efo. Felly'r bel lanio, bron wrth droed Bradford yma yna, llawer hi hawdd. Mae un yn bryder o ran amddiffyn cicio gosod ar tafliadau hir i Caernarfon. Sgoriwr unig gol y gêm i gymryd y gigornau at y postyn pella. Unwaith eto. Owen. Ac yn hit o miss ydy John Owen, de. Ti'n byth cweit yn siŵr sut mae'n mynd i berfformio. Ai fi sy'n meddwl bod edrych fatha Oliver Giroud. Nes bod o'n pennu at y gol. Ei, mae'n lond llaw, dydy. Ydy mae o. A mae'n chwarae rôl galed mewn tîm sydd yn stryglo. Ti'n chwarae fel ymysodwr. Weithiau, ti'n teimlo yn unig fyny yn yr ymosod, lle ti'n gorau dal y bel i fyny a neb o dy gwmpas. Mae di chwarae da heno. Mae Zach Clark di cael hat-trick. Mae'n 4 i ddim i'r Flint yn erbyn Pontypridd. Nelson Wael i Pontypridd. Ac sut mae hi yn yr hanner isa? Mi gawn ni gip yn y munud. Walsh yn y cyfamser. Owen eto.
Os ymlaf nôl yn mynd i fod Ebus, Adam Davies. Ac ar hyn o bryd, nhw ydy'r tîm sydd wedi cael lleia erioed o bwyntiau yn y uwch gynghrair o dan y system newydd yma yn hanner cyntaf tymor. -2 o bwyntiau ar ddiwedd y cyfnod, ac ar hyn o bryd yn ymwgwella ar hynny. A fel hyn mae, dyma fel mae'n sefyll. Aberystwyth o 2 pwynt uwch ben Pontypridd, felly 2 yna wedi cyfnewid lle a Flint. Fel da chi'n gweld, yn mynd ar hyn o bryd 4 pwynt uwch ben safleoedd y cwmp. Ac unwaith eto, Giroud, mae gyda'i Owen yn aros amdani. Anderson i gymryd y gic. Kirkman gyda llaw. Kirkman sy'n cymryd. Dwi dal i deimlo bod nhw angen yr ail gol Aberystwyth. Mor, ddi-fflach mae'r perfformiad Caernarfon wedi bod yn yr ail hanner. Dwi yn teimlo bod nhw'n mynd i wella. Mae rhaid iddyn nhw wella. Williams. Penderfynol, gwaith da. Ac oedd Bradford yn y diwedd yn cwympo, yn syrthio dros yr achos ac yn ildio cic gornel. Ond mor bryn ydy ymweliadau Caernarfon di bod a chwrdd Cosby Aberystwyth o'r ail hanner yma. Doedd Bradford yn dda hwnna yn y diwedd. Yn cwmpo dros un, ddim yn siŵr os oedd penio i neu jyst cael ei allan rhywsut nath yn y diwedd. Ac Rhys Alun Williams yr eilydd. Oedd yn benderfynol yn doedd, nhw'n ei olwg effro o'i gwmpas o. Y gic gornel mewn, mae'n gic dda hefyd. Ond y gan sefyll, yna fe oedd o. Siomedig, Williams yr ymwysodwr oedd o'n dechrau eitha agos at y gol geidwad. Mae wedi dod ar y cae reit, mae wedi cael y croesydd cyntaf neu fewn. I rôl o rwan wedi bod yn fywiog, gwneud yn siŵr os oes y bas yn mynd tu ôl i amddiffyn Aberystwyth. Dim ots sut ydy'r safon, jyst rheda. Rho'r amddiffyn yma o dan bwysau mwyn creu rhywbeth. Mae'n groesod safonol, nath arwen at y gic gornel, mae eisiau mwy o hynna. Thomas, mae hwnna fler i ganol y cae. Yn ei llifio gan Williams. Ydy Caernarfon, nhw'n methu cael gafel ar y gêm o gwbl na dyn. Hynny yw, mae unrhyw gyfnod o oruchafiaeth ganddyn nhw yn rhyw 2 neu 3 o basys, un hediad falle. Yn y gyfle fan hyn, mae hwnna'n rhediad da. Os y brosedd fanne, mae'r dyfarnwr yn deud bod na di Aberystwyth methu coelio a mae Caernarfon yn gandryll. Ac os maen nhw'n meddwl bod Roberts wedi cael ei rwystro ar ei rediad fanna. Mae'n symudiad gwell doedd. Rhyw 1-2 ganol cae, cyntaf ymateb Wyn. Jyst yn chwarae fy Noah Edwards sydd yn glyfar. Ysgwydd yn ysgwydd, os rhywbeth. Mae yna rhyw droiad reit ar yr eiliad olau. Unwaith ti'n cyffwrdd y cefn, mae yna hawl i syrthio. Ond dim cerdyn, a mae yna gardiau wedi bod yn cael ei rhoi. Ie, mae yna gardiau wedi bod yn cael ei rhoi am droseddau ar chwaraewyr sy'n ar rediad. Dyna di'r gwyn. Nid cael gorffwys mae o. Dyna'r dacteg dyddiau yma. Mae gofn i'r wal godi ag i'r bel fynd oddi tanodd. Sa'ch chi'n dychmygu bod hwn yn dir Darren Thomas ymsach? Dyna'r unig beth dwi rioed i weld ar gae pêl-droed, dwi'n meddwl, sa ti'n gallu neud Nick. Gorfod tu ôl y wal. Nid fe job da, neu fynd, fi'n gwneud. Williams a Thomas sy'n yno. Williams yn ei chymryd i, a da chi'n teimlo falle y dyle fod i gadael i Thomas. Oedd hwnna yn wastraffus yn dod. Oedd y syniad i fynd y ffordd wahanol, ond nath yn gweithio. Ie, jyst gweld hon eto, chi drwy'r wal da. Dan y dyn oedd yn gorau fawr. Nick Parry di codi o'n o. Na, oedd hwnna'n wael. Os ti'n mynd ffordd na, mae rhaid mynd dros dy wal. Mae'n amhosib efo'r droed dde i daro'r targed y ffordd yna. Felly sio yma, a ie, syndod bod Darren Thomas efo'r holl brofiad sy'n ganddo fo'r arweinydd ar y cae, ddim dim ond reit, ond i'r foment i fi. Wel, Evans, mae wedi cael 3 cyfle yn yr ail hanner yma, un yn amlycach na'r llall,
Ond falle fo di newid y sgôr. Fo sy'n gadael, mae di chwarae'n dda. A rwan, Daniel Flint i geisio ail gynner gwreichion. Syth ar y twnnel, ag Evans. Syth ar y twnnel, dim anaf swn i'n meddwl. Mi o'n i'n synnu'n gweld i Rifo yn cael ei godi oherwydd deud fe licid i o flaen gol. Mae'n lond llaw a mae o di chwarae'n dda, felly bydd o'n siomedig. A mae di cadw Caernarfon yn brysur yn amddiffynol yn dydi? Wel, nid yn ygyn hynny. Llai wein yn 100% fe yw y chwaraewr mwyaf ffit yng Ngharfan Aberystwyth. Felly, dwi'n synnu hefyd bod ni'n cael... Achos, hyd yn oed nas, fel ti'n gweud, os nag yw'n cymerid y cyfleoedd wedi cael, o leia mae'n rhedeg yr amddiffynwyr. Weithiau fel rheolwr, ti'n gallu actio'n emosiynol. O bosib, ti'n gweld methu cyfleon a ti'n siomedig, ti'n meddwl, reit, os di hwn ddim yn sgorio nesaf, mae'n dod off. Ei, mae'n lot fwy gêm ond na just o flaen gol. Gawn ni weld, a fydd Aberystwyth yn talu'r pris yma penderfyniad yna. Mae'r bêl gan Owen ac yn brasgamu allan yn opsiwn i'r chwith, a bêl gan Anes oedd i gyffyrddiad o am unwaith yn un siomedig fanna. Ond oedd arediad gan Flint lawr o'r asgell fe yna ar eilydd, ond gath mi weld. Ac wrth gwrs, pan mae dim ond un gol sy'n ynddi, bod Caernarfon yn chwarae saf o'r ail hanner yma. Mae yna 20 munud o'r gêm i chwarae. Cofiwch, rygbi pawb, gweilch dan ddeunaw, neu bydd y dreigiau dan ddeunaw, nos fercher, am had i saith ar S4C. A cyfle i Ben Wyn i hyrddio i mewn. Mae angen rhywbeth gwell yn Caernarfon. Cyda gol fyddi ar weithas gyrrych pawb. Dwi'n meddwl y penderfyniad cywir. Mae'n siŵr nath o daro Kevin Simpson, efallai ar ôl yr amddiffynwr. Dafled hir yn dod i fewn rwan. Cyffred olaf i ar John. Felly'r penderfyniad cywir, ond os ti'n Hugh Griffith, ti'n gobeithio am unrhyw beth. A mae rai ni sôn, mae Caernarfon i tîm cryfa nhw, o Rwc wedi gadael, Danny Gossett a Bradley wedi gadael wedi brifo, mae gen ti Dion Doni yw ddim yma, mae chdi Asgwrn Kevin wedi diflannu, a mae rhaid i'r chwaraewyr eraill rwan godi gêm. Drwm os a Bradford yn gallu gwneud hynny eto. Dwi'n gicio'r bel yn erbyn i law i hun. So Nick Parry'n gallu gwneud hyn ar gau pêl-droed. Bysa wain. Dau beth. Lou Edwards. Amddiffyn Aberystwyth yn sefyll yn gadarn. Oedd Flint yn barod am unrhyw gan gymeriad gan Roberts. Nath Roberts lwyddo i glirio. A mae Flint yn awyddus iawn i fod mewn yn y gema. Mae wedi bod yn bositif ers dod ymlaen. Eisiau gael gormod fanna mae gan Noah Edwards. Wyn. Gwylio gan Bradford, a Bradford ddigon. Iddio. Da gan ffwl. A Anderson yn cael ei gosbi. Dwi wedi hoffi golwg hwn. 20 oed ydi o. Wyn. Oedd o'n dda. Mynd i hun. Ond mae'r bêl di'r hedeg yn garedig. A mae Flint, oedd hwn dau feddwl yn dod. Oedd yn siŵr sut i aros ac yn Lewis ddim yn gallu, oedd yn gamddealltwriaeth rhwng y ddau, o hynny'n biti o safbwynt Aberystwyth. Yndi, mae'n edrych fel paswael gan Lewis, ond ti yn iawn. O ran yr hediad. Mae hwnna yn baswael, mae ddrwg yn ail oen. A mae yna garden fel ein gyntaf ail hanner yn mynd i ddod o bosib. Mae te, mae Griff John
wedi cael un garden felen. A mae John 2 law yn erfyn. Ac, mae o'n lwcus o bosib ac mae o'n sicr. Wel, mae o'n rhewi yma a mae o'n troedio yr hew go denne fydden ni'n deud. Cyfle ola i Griff John. A dwi'n falch mewn gwirionedd ac os dwi'n meddwl bod o'n heiddi'r garden felen gafodd yn yr hanner cyntaf. Ond mae yna gyfle fan hyn i Aberystwyth. Mae unig gol y gêm yn ymddangos mor bell yn ôl yn ydy 8 funud yr hanner cyntaf a'r gŵr sgoriodd y gol sy'n paratoi i gymryd y gic yma. Hansen, amddiffynwyr mawr, eisiau mynd i hun, os o lawio. A mae'n rhoi y gic nesaf ar linell y Cwrt Cosby. Mae o'n lawiad. Mae o'n benderfyniad cywir. No. Mae Ffow wedi gol cadw'n goch am hwnna. Am y llawiad. Am y llawiad. Melyn o Fox, mae wedi cael melyn yn yr hanner cyntaf. Mae'n goch. Mae yna olwg o syndod mawr ar wyneb ynghyd sylwedwyr i. Dwi'n mynd siŵr am honna, de. Dwi'n meddwl fo Ffow, gwni weld unwaith eto i weld, ydy o'n troi gefn. Ond troi gefn, mae'n panicio falle bod y bel yn mynd i daro fo yn ei wyneb neu rhywbeth felly mae'n codi fraich. Mae rhai bod hwnna'n reol. Mae rhai bod hwnna'n reol sydd wedi sgwennu lawr mewn rhyw... Wel, sa'n siŵr pwy fod y llyfr, ond... Diolch yn gwarchod i wyneb, na di? Dwi ddim yn gwybod dim byd yn fyty, mae'n rhoi gefn yno fe. Mae hwnna'n... Cardyn melyn. Dwi'n meddwl troi gefn a codi fraich, ddim i stopio'r bel rhag fynd ag at y gol. Mae'n codi fraich yn naturiol gan i fod o'n troi ffwrdd. Diolch eisiau cael ei hitio gan y bel. A dyna bydd y job di yn y wal, felly mi fydd o'n siomedig, dwi'n meddwl bod o'n heiddi cardyn melyn. Wff, mae pethau mynd o ddrwg i waith i Caernarfon a Flint y tro yma sy'n mynd i gymryd y gic. Cweit yn deall am Flint sy'n cymryd yr ail, os mae Aberystwyth wedi cael saiter fel bod nhw'n gweud. Nath am sgorio. Falle bod Flint yn mynd i fynd un cam yn well. Flint! A mae o! A mae o! Cic gampus gan yr eilydd. A mae rhaid i chi ddeud wrth i Evans ddod o dan y flanced binc i ddathlu. Mae Aberystwyth yn heiddi Dublin Mantes. Aberystwyth 2, Caernarfon dim. Ochr y teg i'r rheolwr rwan, oedden ni'n cwestiynu pan bod Evans wedi gadael y Flint ar y cae, wel efallai dyma pam. A mae'r gic rydd, mae'n hunllef i Caernarfon, ti'n colli dyn a wedyn ti'n ildio gol o'r gic. Fes ni wastad yn rhoi bai ar y gol geidwad. Dy ochr di ydi hon. Dy ochr di, mae rhaid i chdi warchod yr ochr yna. Ac yn neud yn siŵr bod y wal yn y lle cywir a trystio'r wal yr ochr arall. Yn amlwg mae wedi gamblo i ochr dde rhywfaint, ddim yn disgwyl i ochr o. Ond mae hwn wrth i fod. A'r hen flanced a di Evans ddim yn edrych yn rhy flin. Di mynd i ddod o blanced o fo, de. Dyna pa math o lawr y tunnel. Di mynd i ddod blanced. Wel, beth ni'n gwybod. Wel, beth dwi'n gwybod. Ac mae nhw'n ymladd am y flanced binc na. Mae John Owen di gadael. Mae Mark Cadwaladr, un o'r chwaraewyr newydd yng Ngharfan Aberystwyth, wedi dod mlaen i'r maes. A mae gan Caernarfon lain a chwarter awr i wneud rhywbeth ynglyn a beth sy'n rhoi allan i fod yn noson yn llefus iddyn nhw. Rhaid i weid o Aberystwyth yn heiddi fod 2 gol i ddim fyny o'r cyfleoedd maen nhw wedi cael. Wel, Goset, Hughes, ychwanegwch Bradley at hynny hefyd. Ac mae yna chwaraewyr profiadol yn absennol yn yr 10 munud a chydig bach mwy sy'n weddill yn y gêm. A mynd nôl at y garden goch na gyda llaw i Joe Ffow fydd o yn absennol o gêm gynta. Ail hanner y tymor yn bydd. A felly ychwanegwch chi enw o hefyd at y rester.
Fidel o'r roc di mynd nôl i Lerpwl. Dion Donahue ar anaf tymor hir na hanner tîm gan Caernarfon. Ac mae'n mynd i fod yn anodd. Maen nhw mewn dipyn bach o helynt. Pasnach dda, mewn at Noah Edwards yn y cwrt. Ia'n mynd i hun. Edwards, Y bel yn cael ei chwirio. A mae rhaid i Caernarfon, da chi'n teimlo dadlu popeth mlaen nawr. Gwaith da gan Wyn. Cael ei cholli yn y diwedd. Cadwaladr, ac yn y fo brofiad. Bydd o'n helpu ddal y bel i fyny i gadw'r meddiant i Aberystwyth yn y pen cywir o'r cae. Peth bwysig i Aberystwyth nawr, pido eildio. Rhywbeth dyn nhw ddim wedi wneud yn ystod y tymor hyd yn hyn. Felly, just ticio rhyw bocs bach fel bethau. Reit, gadar yn y cefen, dyn ni ddim yn mynd i eildio. Gweld y 10 munud a chydig sydd gyda ni weddill. Job done. Ti'n be, fes nhw'n dweud am Aberystwyth ydy, mae gen nhw gymeriad oes. Da ni wedi gwylio nhw tymor yma, maen nhw wedi ildio 11 mewn gêm. Maen nhw wedi ildio 6 yn ebyn Drenewydd, ac edrych yn anobeithiol. Ond mae gen nhw just rhyw ffordd o bownsio nôl. Chwarae teg, dyna'n union da ni wedi weld yn y gêm yma heno. Dim ond Ebus sydd wedi ildio mwy o goliau na Aberystwyth y tymor yma. A mae Ebus ar y gair, newydd ildio gôl arall. Mae'n 2 i 1 i Met. A CJ Craven sy'n swnio fatha rhyw fis jockey sydd wedi sgorio i gôl gyntaf yn uwch gyngor Cymru. A mae Aberystwyth yn edrych yn gyfforddus, yn bwysicach na hynny, maen nhw'n edrych yn hyderus. A dwi'n mynd nôl at y gêm oedd yr yw. Dwi'n mynd nôl 2 gêm yn unig. Mae rhywun yn cofio Aberystwyth gafodd i chwalu. Yn edrych fel tîm bron o ddim yn perthyn i'r cyngrair yma. Fel mae pethau newid mor sydyn. As mae'n at ysmotyn gwyn a mae Aberystwyth i llwyddo i glirio popeth o ganol y cwrt cosbi na. Ar ei holi mae Ryan Williams. Yna gam sefyll, ie. Ac mae yna 3 o chwaraewyr Aberystwyth. Mae nhw ar fenthyg o'r Seintiau Newydd yn dydyn. Hynny yw chwaraewyr sy'n cael... Wel, pan ydych chi efo'r Seintiau Newydd, ydych chi'n ymarfer efo chwaraewyr proffesiynol. Ydych chi'n ymarfer efo Redmonds a Brobls y byd. Mae rhaid bod hynny'n talu ar ei ganfed. Yn sicr mae hwnna'n ffactor. Dechrau'r rhaglen ni siarad gyda Dylan a beth ni'n poeni ychydig gyda oedran y ddoi. Nwedig Cameron a Kirkman. 19-18, ti'n modd, maen nhw mewn i ymladd ar gyfer y dwy tymor. Felly, y perfformiad maen nhw wedi rhoi mewn heno, maen nhw wedi bod yn hynod arbennig. Y gorau o ddigon mae'n siŵr i chi weld os yma yma, ie? Wrth gwrs, ie, yn sicr. Nid yn unig ffaith maen nhw 2 gol i'w fyny, ond hefyd y patrymau maen nhw wedi chwarae, pêl droed maen nhw wedi chwarae. Ond, y cwestiwn mawr nawr, allan nhw adeiladu ar y perfformiad yma. Allan nhw rhoi trediad ydy gilydd, allan nhw falle mynd wythnos nesaf mynd i ennill y gêm. Dyna gwahaniaeth rhwng y tîmau da a'r tîmau, wel, gwael. A'r gwir ydi o'r goliau maen nhw wedi ildio, lot o'n nhw. Dyn nhw'n gwynebu Seintiau Newydd eto. Dyn nhw'n gwynebu Drenewydd eto. Maen nhw'n gwynebu'r tîmau sydd o'i cwmpas nhw. Gan gynnwys Caernarfon. Felly, dyna pam, felly fydden nhw'n teimlo fwy hyderus na fyswn ni'n feddwl a fyswn nhw am adeg yma'r tymor. Lewis. Chwilio am Cadwaladr. Ac yn y diwedd, mae'r bel yn cael ei chlirio gan Ryan Williams, ond mae'n mynd syth at chwaraewyr mewn crys gwyrfa di. A Pontypridd wedi cael gôl gysur. Joe Evans, 4-1 i Flint. Bydd Flint ag Aberystwyth yn teimlo bod nhw wedi cael noson dda o waith i wneud heno. 2 dîm sy'n golygon ar bethau mwy dyrchafol. Ac wrth gwrs, beth yw'r gêm gyntaf? Pen wythnos, ail hanner y tymor. Ydy Flint yn erbyn Aberystwyth ac ar dystiolaeth heno. Fel a honna fod yn gêm go ddiddorol. Cadwaladr. Unwaith eto, twt, cri at Anderson. Digon o le yng nghanol y cae gan Lewis. Kirkham. Sbiwch ar y lle yng nghanol yr amddiffyn, yng nghanol yr cwrt o gan Cadwaladr.
ac amddiffyn Caernarfon be yn y byd, wel ble yn y byd oedden nhw. Ie, oedd y gyrraedd safle da yn dod, symudiad da di ar y bel, mae'r croesiad yn safonol. Beth yn greu fi deimlo bod o'n mynd i sgorio. Ond oedd y syniad yna jyst yn mynd yn ôl ar draws y gol. Ond ie, defnyddio'i holl profiad rwan. Un gol mae di sgorio dros y Flint y tymor yma. Ac dyna'r feirniadaeth ohono fo yn y tymhorau diwetha. Ac os mae o yn cynnig rhywbeth o safbwynt cadw meddiant ac o safbwynt cyffyrddiadau. Beth yma John Owen yn ei wneud? Ond ddyla fod i sgorio fan'na, yn dyle. Yna gyffyrddiad da a gwaith da gan Flint fan'na yn doedd at Lewis. Lewis mewn at Cadwaladr, di ddim yn mynd i gyrraedd o. Ond Cadwaladr yn hoi. Caernarfon dan bwysau. A mae wedi bod yn berfformiad sal gan yr ymwelwyr. Mae wedi bod yn sigledig yn y cefn a mae wedi bod yn absennol o safbwynt ymosodol mewn gwirionedd. Ac 5 munud o'r gêm yn weddill. Ac yna fynd rhy gynnar fan'na gan Cadwaladr, mae'n cam sefyll. Ac i'ch atgoffa chi, gêm fawr, amser cinio y penwythnos nesaf. Rownd derfynol, Cwpa Nathaniel MG, y bala yn erbyn Cei Conna. Ail yn erbyn trydydd yn uwch gyngrair Cymru. Ac bydd ni edrych ymlaen i ddod â honna'n fyw i chi disadw nesaf ar S4C. Lewis eto. Flint, dwi'n hoffi golwg Flint yma. Mae o di mynnu gwneud i farc ers dod mlaen. Cyrpma. Honna basal. Oedd angen gwell pas fan'na i chael un ôl gan Caernarfon. Aberystwyth yn colli cyfle fan'na. 4 munud o'r 90 yn weddill. Ben Wyn i'r hif deunaw. Yn edrych i gyfeiriad Thomas Hughes. Cwpl o weithio rwan, mae Williams yr ymosodwr erbyn y lawr i 10 dyn yn yr ymosod i Caernarfon. Mae di gwneud cwpl o rydiadau digon clyfar. Felly mae amddiffyn Aberystwyth yn eitha statig, maen nhw'n llonydd, a mae Williams jyst yn gwneud yr rhediad ar ei traws nhw, ydy'r bas byth yn cyrraedd. Y boi sy'n chwarae tu ôl, dyn nhw'n edrych i fyny, maen nhw'n chwilio am y bas fer i'r ochr, a mae'r cyfle wedyn wedi mynd. Ie. Ar noson pan fydd Caernarfon yn chwilio am ddrewsion o gysur. Mae Ben Wyn ac Marsh Hughes yn edrych fan os nhw yn gallu cynnig rhywbeth. Blair fan ac yn Kirkman. A bel gan Edwards. Yn sôn am Rhys Alun Williams a dwi wrth gwrs nid ar Marsh Hughes. Mae'r ddau cyffyrddiadau ganddyn nhw, ond yn cynnig rhywbeth ac mewn wythnosau i ddod, sicr wythnosau nesaf, bydd angen chwaraewyr fel yna. A'r bachgen sy'n gadael y cae ydy Caernarfon i Aberystwyth, a profiad Alex Darlington yn ymlaen i le fo. Ie, Darlington dod ymlaen a hei, bydd y neges yn glir. Cadw'r bel, cadw'r meddiant, keep it ticking over fel maen nhw'n dweud. Maen nhw'n gwybod yn union sydd wedi gwneud hynna. O blynyddoedd efo'r Seintiau, efo Bangor. Teimlo braf o'n i Aberystwyth, sefyllfa fel yma. Mae'n fi'n cadw llech ymlaen am y tro cyntaf. Y gic gan Thomas. Litchfield. Os yn byd yn mynd iawn i Caernarfon agos, sbiwch ar yr hediad yma, sbiwch, mae Flint yn galw amdani, mae'r bel chydig bach yn llydan, ond o leia mae i'w lwybr o, a Litchfield i mynd i fyny, yn gobeithio geitha bel yn ôl, a mae Flint sgorio'r ail gol yn ei gorneud hi. O, mae'r bel yn cael ei rhoi, o, i do'r hwyd! Am smonach di'r lechen lan ddim yn mynd i gael ei chadw. A Williams o'n i'n sôn amdano fo.
Fe nath o'n ardderchog I fod yn deg. Fe gafodd yr cyfle herwydd y camgymeriad o gynno fo lawer I wneud yn doedd. A dyna chi siom I Aberystwyth. Briliant gan yr ymysodwr. O'n I sôn, mae di gwneud yr hediadau, ond am y tro cyntaf mae'r bas yn dod. A wedyn, di o methu coelio'r peth. Mae'n gwynebu Turner yn meddwl, be mae hwn yn dal mlaen I? Pam ddim wedyn mynd am yr ergyd. Ofnadwy gan y gol geidwad. Ond ei, mae hwnna'n dipyn o finish gan Williams. O'r ongl o ddarno fo, efo droed chwith, perffaith. Tybad rwan sydd mae'r nerfa i'r tîm cartra. Aros ydyn ni wrth gwrs I weld faint o amser ychwanegol fydd. Bydd y 3 neu 4 munud, mae'n siŵr. Deg dyn Caernarfon wedi rhoi llygedyn o obaith iddyn nhw I hunain. A mae un peth yn sicr, mae Caernarfon yn mynd I daflu popeth mlaen nawr y bel eto tuag at y sgoriwr. Wel, oedd hwn yn seren efo clwb Porthmadog a mae o yn sydyn di gwneud I hun yn ffefryn mawr efo cefnogwyr Caernarfon. 4 munud amser ychydig o Sion. Cyfnogi Aberystwyth beth yn hawdd. Dwi ddim yn neud yn hawdd I. Thomas yn efo'r gic. Ie, ac oedd angen I Turner wneud rhywbeth yn dda. A mae o wedi gwneud rhywbeth yn dda I wneud yn iawn, wneud hanner geid yn iawn am y camgymeriad erchill na. Wel, pa mor aml ti'n gweld gol geidwad yn ildio a mae jyst yn sgrechian yr amddiffynnydd. Doedd o methu gwneud efo'r gol yna I fai o oedd o. Felly ti'n llygad y lenig. Jyst gwneud yn iawn am y camgymeriad yna. Sa'n teimlad gwell pan ti just ar y blaen mewn gêm. Chydig munudau fynd a mae dy gol geidwad i'n dod allan ac yn dal gafal ar y bel. Gyda'r eto, mae'r ansicrwydd amddiffynol di treiddio drwy gymaint o chwarae Caernarfon heno. A diffyg hyder sy'n deillio o hynny, ynde. Unwaith, mae Simpson gan gymeriad yn yr hanner cyntaf, dyn nhw'n edrych yn hapus ers hynny. Munud o'r 4 chwanegol di cael ei chwarae, ac wrth gwrs mae Caernarfon yn dod eto. Cadwaladr, dyna pam mae ar y cae, I ddal y bel I fyny. O, nath o ddal yn llythrenol o fanna, nath o daro I lawr. Flint ar yr hediad I, mae'r tafliad yn mynd o blaid. Aberystwyth yna ddim bris o gwbl. Ia. Sut mae calon hwn yn curo? Wel, oedd o'n disgwyl, ser munudau yma yn teimlo chydig bach brafiach. Nag ydyn nhw rwan ar ôl ildio, ond unwaith mae'r bel yn dod oddi ar y cae, ti'n gweld, sa ddim bris rwan efo bob tafliad. A fi na un cyfle bach arall I Caernarfon. A mae yna un yn dod I Aberystwyth. Pam oherwydd rhyw amddiffyn go Simpson gan Simpson. Ser yn y gêm o Wain Tudur Jones? Ie, lot o chwaraewyr Aberystwyth chwarae da. Dwi'n meddwl bod Lewis yn ganol cae wedi gweithio'n galed. Mae injan wedi bod yn amlwg, yn amddiffynol, ac hefyd mae wedi ymuno fy'r ymosod hefyd. Felly, chwarae teg iddo fo, ser yn y gêm, Iwan Lewis. Cadwaladr I brofiad o yn geid yn dda, mae'n dafliad arall a munud a hanner yn sydyn o'r 4 sydd yn weddill nawr a'r dyn sgoriodd y gol agoriadol na mor bell yn ôl nawr Ans Niwch yn mynd I nôl at Cadwaladr. Flint yr enyddion efo'i gilydd yn ceisio cadw'r meddiant. Noah Edwards yn ceisio fel arall I tharo I ben arall y cae. Gan edrych dros y 90 munud ar weitha'r cyffro bach hwyr ma Wain. Un enillydd sy'n heiddi ennill. Ei, maen nhw yn heiddi ennill. Aberystwyth sydd wedi creu rhan fwyaf o'r cyfleon. A jyst I edrych ychydig bach yn fwy dynamic yn ei chwarae nhw. A dydy hynna ddim yn ddisgrifio, da ni'n arfer ddeud efo Caernarfon bod nhw ddim. Oherwydd dyna Caernarfon ar ei gorau, dynamic. Ddim bod nhw'n route 1 o gwbl, ond maen nhw'n mynd ar gêm at y gwrthynebwyr. Dwi'n wedi gweld hynna heno yma. Chwarae teg Aberystwyth wedi chwarae'n dda. Mae popeth yn mynd o blaid Aberystwyth. Maen nhw'n ennill y gic gornel, maen nhw'n rheoli'r gêm. Mae ddau bod yn deg yn y gornel yna. Ac mae wedi bod yn noson siomedig iawn I Hugh Griffiths a'i dîm. Ac, wel, dweud i'r rhestr problemau sydd ganddyn nhw oherwydd anafiadau
a chwaraewyr yn absennol. Ac mae gen nhw ddigon i feddwl amdano fo ar dyfothwy ail hanner y tymor yma. Mae'r 4 munud wedi cael ei chwarae. Mae rhaid i rhywbeth ddigwydd nawr os di'n mynd i ddigwydd. A dyna ni, dio ddim yn mynd i ddigwydd. A mae Aberystwyth wedi ennill o 2 gôl i 1. A nes ni rhoi nhw ar y blaen. Yna carden goch i Ffow i Caernarfon ac o'r gecrydd Flint yn ei geid i'n 2-0. Oedd hi'n edrych yn gyfan gwbl ar ben. Ond yna gôl gofiadwy gan Rhys Alun Williams i fod yn deg. Un o goliau gorau'r tymor, yn rhoi llygedyn o obaith yr ymwelwyr, ond yn heiddiannol, mae'r rhai dweud, Aberystwyth yn ennill o 2 gôl i 1. Nick, diolch yn fawr iawn am hynny. A diolch i'r ddau dîm am dipyn o sioe fan hyn heno a drychwch ar y canlyniadau. A'r patrwm hyfryd na, y tîm y cartre i gyd wedi ennill. 2 gôl 1, 3 gôl 1, 4 gôl 1. Aberystwyth, Met Caerdydd a'r Flint wrth i boddau heno. Amser i ni gael ymateb yn syth draw ni ar ein penne a Sioned Dafydd. Anthony, what a result for Aberystwyth. What's the overall emotion right now? A relief for the end, I believe. Listen, we did excellent today. We've got new players in. We're trying to build something for the long term of the club, not just for now. It's going to be a heartache at times, but I think you've seen the desire, the determination amongst the group of players have got. I've added quality to the team. And we should have been out the site, simple. We should have been. But 3 points, and it's much well-needed and well-deserved 3 points. And Aberystwyth, you were in control for most of that game, which I have to say is something we haven't seen from you at all this season. That must be really pleasing. We won 7 games, all 2-1, so that speaks for itself. They got a point, we could have been out the site. Like I say, I won a nice last 5 minutes of relaxing. It wasn't to be, but end of the day, if you took 3 points for the game, I would snap your hands off. Anthony Hughes, congratulations. Thank you for your time. Thank you. Thanks, cheers. Dyna ni, maen nhw'n hoffi ennill o 2 gôl 1. Nag nhw, rhyddhad oedd yr emosiwn. Wel, ath hi'n 2 ddim yn yr ail hanner. Dewch i ni weld honna nawr. A llawer iawn yn digwydd o gwmpas y gecrydd yma, Sion. Tipyn o gwestiynu yn y brwch sylwebu. Yn meddwl bod hi'n bach yn hallt bod yn cael cerdyn coch yn ail gerdyn melyn ôl fi. Gweld nhw'n cael ei rhoi bob wythnos dyddi yma. Fi'n gofyn i troi, mae'n fraich ei fyny, mae'n digwydd, ond nath hwn greu argraff ar ôl dod mlaen? Do, ni syni, achos, fe cymerodd yr ail gecrydd a ni'n cwestiynu hynny, ond pwy dwi cwestiynu achos mae'n gladdu i'n bert, mor teg iddo fe. So, 2 gôl i ddim, ti'n meddwl Aberystwyth yn hedfan, mae'n mynd i fod yn hawdd, llechen lan, a wedyn yn ildio gôl sal, ond gôl wych gan Williams. Gen i weld i nawr. Rhys Alun Williams, mae'n ddrwg da fi, yn cael hon. Rhaw, os chi'n cyfuno'r enwau, oedd e bron palu nhw mas o'r twllfod. A, i fod yn deg, mae'n i dod o Porthmadog. Bydd Cymrogwr Caernarfon yn hoffi gweld henner bod wedi colli yno. Mae'n debyg bod e wedi syrenu i Porthmadog. A mae hwnna yn dipyn o finish i fod yn deg fe, achos ys dim hawl dy fe sgorio rongl na. Question mark ar gyfer y gôl geidwad, ond ar diwedd y dydd mae Aberystwyth yn mynd o'r trwffoint. Dim llechen lan, dyn nhw'n llwyddo gwneud hynny trwy'r tymor. Bydden nhw'n poeni llawer yn ystafell newid na nawr. Mae'n teimlo fel canlyniad arwyddocaol a'r falle perfformiad yn un arwyddocaol. Ydyn ni'n gor-ddweud neu oedd hi'n noson bwysig i Aberystwyth? Wel, y peth pwysig nawr i Aberystwyth bod nhw'n adeiladu ar y perfformiad yma. Dwi'n meddwl bod nhw'n mynd i'r Flint yr wythnos nesaf, neu mae'r Flint yn dod i Aber. Felly, allwn nhw rhoi rhyw fath o cysondeb at y gilydd. Achos dyna beth mae'r tîmau da yn neud. Achos ni'n gweld ar y tabl bach na wrth dysgwydd di. Fyna, mae'n cuddio moli y fan hyn. Mae'n mor agos o hynny lawr yn y gwaelodion. Mae'n doriad bach yn gofyn rownd derfynol cwpan y gyngor penwythnos nesaf. Wedyn mae'r ail hanner yma, mynd i fod yn ddifyr. Ni ddim wedi cael y drama o ran diwedd y rhan gyntaf, o ran pwy sy'n cyrraedd hanner uchel, pwy sy'n cyrraedd hanner gwaelod. Mae'n teimlo fel bod digon i chwarae amdano yn yr ail rhan yma. Wel, mae mor agos yn i ryw raddau mae'r Seintin newydd yn dechrau rhedeg i ffwrdd o'r gyngred. Mae'n brig ar gwaelod ar ben. Hollol wahanol. Felly, gyda rhyw, beth ydy, 5 tîm sy'n falle mynd i brwydro i bido cwmpa allan yn gyngred, mae'n mynd i fod yn ddifyr. A clwb fel Aberystwyth sydd wedi bod mor tymor cyntaf, mae pawb yn cael disgyn. Cym sy'n ffafrio neb, ond mae'n teimlo fel noson fach bwysig iddyn nhw, sy'n hwnna'n ei synwedd. Weles di ymateb o chwaraewr ar diwedd y gêm, wrth i bodd gyda'r triffwynt, pob clod i nhw.
Siôn, diolch yn fawr iawn am y cwmni. Diolch am eich cwmni chi hefyd. Gledd y Bêl-drod ar S4C heno. Newyddion y chwaraeon S4C sy'n dilyn rhaglen arbennig. A Medward H yn hwyrach hefyd.